Immanuel Pathian na sinak kha a tak in na kan hmuhter caan na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Tuchun ni tiah a kan kilvengtu na si bantukin Bawipa a tang rihmi kan khem kan kalnak ding vialte zong kan umpi rih ko sawh tiah na sin zaangfah kan hal ṭhan. Tuzan lei caan ah Bawipa na hmaika in nangmah biak ding le Bawipa na fapa hmang Sia Enhok pate hmangin Bawipa thawngṭha kan ngai ṭhan lai. Bawipa a chimtu, a ngaitu kan dihlak na thiang thlarau na ṭhawnnak in kan umpi rih ko sawh ti na sin zaangfah kan hal ṭhan. Kan nunnak kan caan zeizong vialte na kut thiang kan chanh. Kan tuahmi vialte nangmah nih sunparnak co ko sawh. Khamhtu Jesuh Khrih na min in thla ka cam Pa Pathian. Amen. Amen. Cu kan zapi tein kan dir ṭhan hna lai i Bawipa thangṭhat a nuam timi hla he kan zapi tein kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Bawipa thangṭhat a nuam, Bawipa thangṭhat a nuam, Bawipa thangṭhat a nuam, an sungsang in. ka luatnak. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka damnak. Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Kan sualnak vialte a kan ngaithiam i kan nunnak ah ṭhawnnak a kan petu Jesuh Khrih kha kan nunnak kan zapi tein kan thangṭhat ṭi hna lai. Kan sualnak vialte a ka ngaihthiam tiin kan tlolh ṭhan hna lai. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Nolh ṭhan hna usih. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Thangṭhattu vialte nan caan tein Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Atu caan ahcun hla in Pathian kan thangṭhatnak kan ngaihnak caan kha a si lai. Ka ah hlathiang sa dingin Pi Emily Bawi Khrih min in kan sawm. A hmaisa bik ah tusun caan ah hiti vekin caan ṭha caan sunglawi damnak cahnak in petu Pathian min ka thangṭhat. Nitinte kan nunnak ah ti misual kan si i nitinten sual lam i sual lamzin ah a zawh rero mi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian in in duhdawt i a Fapa Jesuh Khrih in pek i cumi a Fapa Jesuh Khrih thawngin rundamnak kan ngah ti. Cumi Pathian fa a si zo, rundam mi fa a si zo in nitinte kan tuah dingmi cu amah dung Jesuh keneh thlun in ti nitinte kan nun ah hin Jesuh keneh thlun ding kan si. Tuisun i Pathian sunlawinak ding i ka sak duhmi cu dam sungin ka thlun ding timi si ding. Bawipa duhdawtnak maksak cu sualnak le thihnak lam ka thlun lai ah. hril sawn ka Bawipa leitlun thil dang hnakin har hmanhseh lungawi in ka tlun sin ding. Cross thu cu hloralmi hrangah a thla. Rundammi hrang Pathian thil ti theinak. Hi leidan i thlir tui hrangah mual thonak sihmanhseh ka phuang sin cross tu cu dam sungin ka thlun ding ka Bawipa cu leitlun mi musuam in nautat hmanhseh ka hril zawn ka Bawipa leitlun thil dang hnakin har hmanhseh lungawi ka tlun sin ding. Dam sungin ka thlun ding ka Bawipa cu leitlun mi musuam in nautat hmanhseh ka hril sawn ka Bawipa leitlun thil dang hnakin har hmanhseh lungawi in ka tlun sin ding. Leitlun mi thei lovin in to hmanhseh buainak le ti duhdahnak tam hmanhseh ka kir lo ding hmailam ah ka feh sin ding ka hmai ah nunnak sui lukhu a um. Dam sungin ka tlun ding ka Bawipa cu leitlun mi musuam in nautat hmanhseh ka hril zawn ka Bawipa leitlun thil dang hnakin har hmanhseh lungawi in ka thlun sin ding. Ka hril zawn ka Bawipa leitlun thil dang hnakin har hmanhseh lungawi in ka thlun sin ding. Bawipa lawng sunglawi seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih an aw zai hmang chin seh law thluachuahnak pe ko seh. Atu caan ah cun Pathian thawngṭha bia kan ngaihnak caan a si lai. Kan i chap lengmang i hika ah hawikom thar dawtu kan sayate hawikom ṭha an kan phak hnawh chap i an cungah kan i lawm. Kan hawile lunglawm tein kan in don hna tinak ah kan pei beng hna usih. Vawlei cungah thawngṭha bia a chim a tawi bikmi hi ahodah si hnga tiah nan ruah? Bible chungah Jonah, Jonah si thawngṭha bia chim tawi bik. A chimmi hi minute pakhat hmanh a tling lai lo. Cucu Nineveh khua vialte a pianthartertu Jonah kha a rak si. Atu ah nihin a phanmi zong kha nikhat ah kan siapa nih thawngṭha a kan chimhmi hi suimilam pasarih fai hrawng khi a si i caan tampi a tang rih. Jonah hmanh minute pakhat hrawng hmanh thawngṭha a chim lo i Cu ahcun Pathian nih thluachuahnak a pek i kannih cu a caan tampi kha a tang rih i kan tha chia hlah seh, thatho tein lunglawm tein kan ngai hna lai ti ka hika ah Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Atu caan ah cun hika ah kan siapa nih caan a hun hmannak caan a si lai. Lunglawm tein peibenghnak in sawm hna u sih. Sunglawi tukmi caan ṭha kan zaangfaktu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Sunparnak Bawipa nin co dih ko seh. Nan paw a khim maw? Nan mitku maw? Dengmang. Zia Johan nan zor chin ko ee. Zan ah tam bik pawl si. Tu cu zor thluahmah ko. Teinak cu a hramthok ah si lo mu a donghnak ah si. A hramthok ṭhat ngai ṭung i a donghnak lei ah zormi phuai pawl si sual lai ci. Tunai ah siapa nih mithar hna donnak ah kut bengnak van tuah le kei tu ka van dirter tuah lai. Zeizat a kan chap timi zahan zan i a rak phanmi le nihin chun rak phanmi zaangfahnak tein hau sizong ah von kan dir piak ta law kan dihlak tein welcome nak ah voikhat te kut vun ben piak ṭhan hna usih. Ah, kan i lawm. Nan caan sunglawi, nan thazaang, nan chawva, nan motor da si dih in a nungmi Pathian bia hrawm ding in caan nan pek caah upatnak kan pek hna. Cun timhcia mam tein a hram thok an i khatnak ni in tu tiang maw caan pek in thawngṭha ngaimi hna zong Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hna seh. Si ahcun tuchun cu chuncawnnak si group in kan ṭhu ko cang caah nan group chungah minung pahnih a ngumi ka tlaih ahcun na group ning kan dirter lai. Nga lai maw? Minung sinak ah na ngu khawh ti ka thei. Tuzing tuan ah na thomi zong an um kho men, zahan ai hngelh khawh lomi zong um kho men. Kei zong ka ngu pa ve ko. Kei zong ka miku pa ve ko. Minung sinak ah thabat khawh, miku cim lo khawh, kan eimi rawl nih rian a ṭuan khawh nain i teiter ding si lo. Hreuter khawh a ngah ko. Zan tu ah na duh le zanlei pathum cheu hnu ah na duh le chikkhat ke i hngelh khawh a si maw? Zanlei paruk tiang ah suimilam khuai pahnih cheu hrawng caan na nei i one hour hrawng naa hngelh khawh ko lai. Le atu tu cu i hngelh caan si lo i ruahnak cheunak bia si. Ka ngupa na von theih ahcun ṭhu ti hlah. Khi ka hnu ah khan va dir ko poi bak lo. Ti hna kha van lak lo van din pah ko. Cun chun hi cu break time zong kan tuah te ko lai. Atu hi pakhat 40 a si i pahnih cheu hrawnghrang ah maw a cheu hlan deuh ah maw kan i din ṭhan te ko lai i minute 45 50 hrawng lawng a si i cu minute 50 chung te cu hrio bu tein mit au bu tein nan ngaih lai na kan sawm hna. Cutluk in ruah na ṭha kan cheuh ko bu ah khan na ral ṭha in na ngu ngam ahcun nangmah ruangah nan group nih pen dir te ko lai. Na ngam maw? Alright, pakhat lawng dir cu zoh chia maw? Group ning pi khin a si lai. Le hika i a hmai tlar ṭhumi sia le paw kha cu group ah an tel lo ca an panga ning ka dirter lai. Oh man, no mercy, okay? Ma ca na pawng ṭhumi na group hawi kha hoi chim ta. Nangmah ruangah dir kan duh lo maw tiah. Kan ngiat lai i kan zoh lai i pahnih or pahnihnak in cung ka zoh i na ngut timi ka von hmuh mat bak ahcun ka mit khan nangmah sinah a tang te lai 3 second hrawng. Kan ngiat pah lengmang lai i ka von ra ṭhan lai na sinah ma cu second pali nga zong nai hriu hlei lo ahcun a ngah ti lo. Hika hi Matthai group and Mark group cun Luke, Johan. Wait a minute. Matthai le Mark hi nan i cawh e. Matthai ngumi kha Mark kha kan dirter sual lai. Khoi Matthai vialte kut thlir tuah. Ka va zoh ta lai. Okay. Alright, alright, alright. Thlir ko. Si, si cun hika i ka naupa angki rang tlar in thok in a dihlak a hmai le kha Matthai ti. Sile hika kan sia le vialte zong Mathaya font ta phot ko si maw? Le nan nih kha Mathaya hi ko seh. Sile Mark group te von clear ta. Oi wait. Umri kan ma mithar nak hi Mark zong nan thlir Mathai zong nan thlir. Phuai ni ah maw dir nan duh ha? An van mark maw? Original te khoi ka mi an si? Ha? Mathai si ko seh. Okay, sia cun nan nih Mathai kha a tam voia mah kha a tam caah Mathai ah ka von phone ko lai maw? Okay, mah tunai thar te group tlar kha cu a hmai lei ah an si lai. So mah kha cu hnunglei vialte si ko lo maw? Voikhat tein mark vialte ko von thlir ta mark vialte. All right, good. Siseh, Luke. Luke hi tlar khat, tlar hnih, tlar thum. Ke kan kan upa rin hmai le kha Luke si lai. John te, eh, oh, chak te. Okay, si John, John, John. All right. John hi khika hnu le tlar le vialte John. All right. Nan ni pathum te. John, Mathai. An ni cu ngu bal lo theih ko. Siseh law, cuti si ahcun kan ngiat lai hi. Warning kan pek maw? A hlei in Mark le John hi nan i ralring lai. Mizan le nihin chun a kan zoh lengmang li Mark le John chungah hin Judas Iscariot an um pa. Mah ca upa ngakchia ngah lo ṭhumi vialte cu nangmah ruangah na group ning pin an dir sual lai. Saupi kan dirter lai lo. Minute pasal ṭhat lai aw. Minute pasal panga eh. Alright, panga ting ka theih sama. Ṭha ko lo maw panga? Alright, siseh minute panga dantatnak ah an dir lai. Okay, kha lungtak tein hriaubu tein ngai ding kan i sawm hna. Tuzing kan cawnmi cu lungthin kong a si. Jeremiah 17 pakua pahra chungah lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik, ṭihnung zong um bik, ralring ding zong a si. Kan nunnak lam kan hruaitu zong lungthin a si. Jesuh ka zumh lai maw zumh lai lo lungthin in bia a chah. Khrih hnu ka zulh lai maw zulh lai lo lungthin nawl a si. A nawl ka ngai lai maw ngai lai lo thinlung nawl a si. Cucaah lungthin hi a biapi tukmi a si i cun lung a zaw lomi hohmanh kan um lo. Kan dihlak tein kan buaipimi le kan uarmi le kan tlaihchanmi kha ai dang cio kan cio dih. Mental issue ngeimi lawngte kan si. Sihmanhsehlaw khattelei ah dam khawhnak lam a um ko. Cu zong kan congṭi ṭhan te lai. Cun pathumnak ah Pathian nih na lungput ning te na ruah ning tein khan an cham hna. Na lungthin an in zoh. Pathian zong nih na lungthin an zoh bantukin Satan zong nih hin na lungthin an zoh timi khi tlawmpal ah ka van langhter te lai. Kan ruah ning le kan lungput ning bak in khan kan sining a si. Cucaah Pathian nih zeidah a chim ti si ahcun Phungthluk bia 4:23 ah nan lungthin ṭha tein veng u, zeicahtiah cuka ah cun nunnak cerhti kha ai put a ti. Kan lungthin veng a herhnak a ruang tlawmpal ah kan cawngṭi lai i veng ningcang pawl zong kan cawngṭi te lai. Cun cu kan lungthin ṭha tein kan veng a herhnak tampi chungin tuzing kan cawng ciami cu kan ruahmi vialte kha ani nikhat ah bia a rak cang te ko lai. Cu kan bia ning in cun ani nikhat ah kan tuah ṭhan te ko lai, kan action ah a cang lai. Kan tuah deuhdeuh ahcun a kan lem te lai i a donghnak ahcun kan zia ah a si te lai. Cu kan zia cu kan goaltung kan comi kan sining a si te lai. Cucaah cu vialte kan hmuhmi le kan sining kan comi a hram a thoknak cu kan lungthin i ruahnak kha a si ruangah nan lungthin ṭha tein veng u tiah a ti. Sile lungthin veng a herhnak a ruang phun ngai in kan cawngṭi tuah lai i cun a ngan a dammi thinlung kan ngeih khawhnak ca zongah kan cawngṭi hna lai maw? Five reasons why we need to control or guard our heart. Pakhatnak, na nunnak cu na lungthin nih a uk caah na lungthin veng a herhnak a si. Mirang holh le Lai holh van cawh ko caah khan ti Lai holh lung kha zoh ko lo Mirang holh cu poi lem lo. So na nunnak cu na lungthin na lung nih an uk. Tunai ka chim lengmang tu zing ka chim lengmang bantuk in na chimmi vialte na lung chung a rami lawng te an si ko. Mah ca Jesuh nih zeidah a ti? Minung cu an lung khah ning in zei si? An lung khah ning in hello catial busy tuk na a ngai to ngai ti lo. Si ko an lung khah ning in bia an chimh. A thei kan zoh ahcun a kung kan hngalh khawh. Ram kong a ruah lengmangmi pa nih ram kong a chimh ko lai. Tangka kong a ruah pengmi pa nih tangka kong a chimh ko lai. Cu ve bantukin kanmah le ruah ning lungkhah ning in kan chim tawn i kan ruah lo ahcun kan chim fawn lo. Kan ruah lo ahcun kan tuah fawn lo. Na kaa chung i chuakmi le na nunnak i na tuahmi vialte na lung chungin a rami lawngte an si dih caah na lungthin veng a herhnak cu a si. Cucaah mizan zongah tlawmpal ka vun chimmi cu na tuahsernak le na biachim van zoh ah hin na lungput tlawmpal cu tlai pah khawh a si ee tiah khin kan zohṭi cang i kan chimh cang. Mah ruangah i titir hi a ngah tuk lo dakaw. Na sining cu nai thup ko lai nain a dihlak in na thup kho lo. A lang ṭhiamṭhiam ko. Na lungthin na ruahnak nih na nunnak na pumpi cu lam an hruai i an uk bantukin khatalei good news cu nang nih na lungthin kha na uk khawh ve. Atu ah thawngṭha na ngai lio ah atu zong hi cheukhat cu khua a ruah bakmi ka chimmi ngai lem loin a dang kong a ruah pahmi zong a lei mi thar deuh lakah an um lai. Mihlun pawl salo maw? Seikui in pahmi maw um khawh men ka ti duh na. Cun ka chimmi he pehtlai zong in hi thawngṭha he pehtlai zong in na ruat cuahmah mi zong a si kho men. Kha cun a ṭha. Cuti si loin zeihmanh ai sai lomi pi na rian kong hna, na sianginn kong hna, a Kawlram kong hna atu lio na ruatmi hi cu a caan a si lo. A cu kong cu ziah me ka ruah aw tiin na lungthin kha i sum khawh a si. Sama si lo? A nga ma nga lo? A nga, a nga. Mah ca pei Titus chungah khin a chimmi cu Titus a ngan pahnih relnak pakhat in relnak paruk kar ah khin van ka kaupi lo hika an um lo. Titus hi biakam hlun ah Kawl Lai ci. Titus a ngan Timote di in ra te lai Titus. Titus a ngan pahnih relnak pakhat in relnak paruk. Von kau ve selaw von cawlcang ve seh ti kan duh piak caah ka van ṭial liam lonak si cunglei ah khin. Titus catlam number 304 si lai. Bible na ken lo ahcun na phone zong i zoh khawh a si. Na pawng ṭhumi nu, na pawng ṭhumi pa kha thli te ngiat tuah law a zeihmanh kau dawh si lo ahcun ka ta rak hrawm na ti lai. Ruahnak van cheu ta hman lai maw? Minung kan thluak rian ṭuan ning hi title kan peh hlan ah minung kan cawn ning cawnnak kan i lak ning hi ai dang dih. Cheukhat cu mit in an zohnak in cawnnak an i lak. Vision learner an ti. Cheukhat cu hnakaw aw an chimmi kha an ngainak thawngin cawnnak an i lak. Tahchunhnak ah hmehchum ning cang ko seh. Okay. Ah, ngapi cet chum na duh ahcun ngapi kha van riu rawh hmasa ta law cu hnu ah ti bantuk maw khatiin an chimmi ngaihnak in cawnnak ai lakmi zong an um ve. Cheukhat cu a tuah bakin tuahnak thawngin cawnnak ai lakmi an um ve. So mit in zonak in cawngmi, hna in ngaihnak in cawngmi, tuahnak in cawngmi. Cun cheukhat cu a von chim cuahmah idea ṭhaṭha a rak chuakmi zong an um ve. Mit, ngai, biachimh, tuahnak. Mah bantuk thil ah a caan a caan caan si loin mah nin tuah bak loin thiam khawh hnga lo dingmi thil phun hi tampi a um vawlei cungah. Mi nih motor a mawkmi na zoh len zongah motor mawk ning cang an chimh len zongah na mawk hlan lo cu na thiam lai lo. A tak bakin nangmah nih khin na tuah a hau. Kha bantuk thil pawl hi a um tampi. Rawl ulh thlacam kong hna hi zeitluk in rawl ulh a ṭhat ning pawl le a ulh ning cang pawl le cawnpiak len zongah na ulh bal hlan lo chung cu a ṭhatnak na teh lai lo. Mah nih tuah hnu lawng i co dingmi thluachuah pawl zong a um bantukin tunai mit le ngaihnak le kha bantuk kong ah mi nih an kan cawnpiakmi a ngaih lawng in ngaihmi hnakaw in maw a ngai lo in ngai in cawnnak ai lak timhmi phuai pawl caah a si. Atu bantuk in bia in kan chimh kan cawnpiak Pathian bia zong a si. Na ngai i a ngai te lawng in nai ngaih ahcun te minung kan thluak hi kan ngaimi bia pawl hi Nazi 72 a rauh ahcun 95% cu philh pah ngawt dih a si ti. 72 hour cu nithum si ko cu. Mah caah cu ni si ahcun zarhpi chung i thawngṭha na ngaimi hi nithum ka rel ahcun caw ni khat, caw ni hnih, caw ni thum. Zarhpi chung na ngaimi thawngṭha hi caw ni thum ni ahcun na philh pah ngawt dih tinak a si. Tang ti lo. Capo an chimmi hrawnghrang le na lungfahnak hrawnghrang lawng kha hei tang lai cu. A dang vialte cu na philh dih. Cucu Mirang pawl i research an tuahmi an chimmi si kaw Mirang cu le an thluak ṭha deuh ko i kanmah nakin cu maw kanmah bantuk ngapi le fungvei le bu eimi phu an si lo i an thluak kha an phun phiu deuh kan ti lai cu. Kan nih Laimi caah cun suimilam 72 a hau lo. Zinglei ah kan ngai zanlei ah kan philh diam ko. Cucaah a ngaih lawng in a ngaih ka ti tikah ngai sawhsawh lawng te na ngaih chung cu na chan chung Pathian bia lei ah thlarau lei na ṭhang bal lai lo. Na ngai peng ko lai nain na philh peng ve ko i a tang bak lai lo. Bible chungah atu kan kautirmi kan relpiak hlan ah khin hitihin a chim. Kan pekmi nihin kan pekmi ka bia hna i nan lung chungah nan riahter hna lai ti. Luka group i ralring u maw minung pahnih kan tlaih mat cang. Alright. First warning. Second warning cu ngah lai lo. Kan pe lai. So, kan pekmi hna ka bia hi nan lung chungah nan riahter hna lai. Cun ti nan fale kha fel tein nan cawnpiak hna lai. An ṭhut ah siseh, an ei ah siseh, an kalpah ah siseh, inn i an um ah siseh, nan fel tein nan cawnpiak lengmang lai. Mah bia van chim tikah ka chimmi ka bia hi na lung chungah na caamter lai, na riahter lai. Biafang dang in cun na cinken lai tinak a si. Cun phungthluk bia chungah cun nan lungtlap chungah i ṭial u a ti. So catlap chung i ummi vialte kha lungtlap chungah hika ah um ding ah kan cawnpiak. Biafang dang in cun cinken bak ding ah Bawipa nih kan duhpiak ko. Ngaih i philh ding kha a si lo. Cauk ah um ding men ah a si lo. Na cinken hlan lo chung cu na chungah a um lomi tinak a si. Zumhnak cu theihnak in a ra. Yes. Na zumhnak vun ka chim tuah ti ahcun chim awk na nei lo ahcun zumhnak na nei lo tinak a si. Pathian ka zum ti men a ngah lo cu na zumh ning na zumhnak Pathian zumhnak cu a bia kha kan zumh i amah kha si i a zeiset khi tah na zumh i timi kha chimh khawh ding kan si cu. Mah caah na chungah na cinken lomi a um lomi pi ka zumh ti khi a si kho lo. Cucaah i cinken bak a herh. Pastor pa pakhat a upa pah cang i ah kan pu cemah kan pa cemah zei khum siah US rak tlung ve seh law thawngṭha na rak kan chim ve seh tiin an fale hna nih zawnruah siahernak le dawtnak in an sawm ve. America nih a rak tlawngmi saya le pawl cu a tam deuh cu rumnak an ṭin ko. A ruang cu an laksawng pekmi kha dollar thleng kha Kawlram ah ka tam pah cu maw nan theihthiam ko lai. American rak phan ahcun airport ah kan van don hna. Zeizong vialte inntek te nih ṭawn lak si ko cu. An haichoinak fung tiang khan ṭawn kan lak dih. Inn man um lo, mei man um lo, insurance man um lo, an zawtfah zongah Khrihfabu nih ṭawn lak si ko. An herhmi vialte takah an hmuhmi vialte cu an thluachuah a si ko i an ṭinpi i ka lawmpi bak ko. Ka lawmpi bak. Kum caan saupi Kawlram ah retheih ngai in sabing te hmanh ngeih khawh lo, cycle hmanh ngeih khawh lo, dirhmun tein Pathian nih a rak ṭuanmi hna an tufa an tefa hna nih ram ṭha ram nuam an phannak thawng an sawm ve nak thawngin thluachuahnak an hmu i inn hna an cawk, motor hna an cawk ti bantuk ka hmuh ahhin ka lawmpi taktak ko. Ṭha tukmi si, tuah ding si maw ka chim duhnak cu laksawng an pek, rumnak bakin an kir ko an hmuhmi vialte. Na kan nih kan nih America nih ummi pawl Kawlram kan tlung ahcun minor bakin kan kir ṭhan ve. A lak lei si lo cu a pek lei bak kha si ko kan phormi vialte kan dih pinah a za hmanh za lo kan cah chap rih ah rak kan kuat ṭhan cu zat hrawng tiah crusade kan tuah zongah kan mah bak in khan kan tuah mission kan tuan zongah khan maw mah bak in khan minor bak in khan ke a sungpaw bak in kan na kir sia tawng peng thang na ka ti le ka le kan tong lio ah siapa na chimmi thawngṭha cu chia ri seh. Hi tluk i a sungpaw bak in na rak kan tlawng lengmang mi ka hmuh bak ah thazaang a lak tuk ti an lapan chang kho ah khan kal ding in a van ka duh piak nain voi mah lio ah khin ka schedule kha full cang kal mal ti lo. Cuticun si kaw ka chim duhmi cu um, Khoika me ka phan. Ka ruahmi dang ka chimmi dang cang hi. Nangmah bantuk te ka si ve cang hi. Alright, ka van pe ṭhan lai. Siseh law, paya phundang le khan thukpi kal ka van tim caah khan si. So, siapa pakhat cu kan sawm hna i and cu upa cu cawnpiak ding ah van dir i a fale atu fale an si kaw a chimmi cu ei airport ka rat lio ah khin ka notebook kha ka thlau sual i Cucaah cawnpiak ding ka rak ṭialmi vialte kha ka cauk kha a tlau tikah chim ding ka nei ti lo. A ruah zia ka thiam ko ne a ti. Sermon le zarhpini voikhat sermon le atu bantuk chun nitlak i cawnpiak hi ai dang to. Pastor kip nih hin crusade camp an tuah kho lo. Ka nek i ka chimmi si lo. Anmah le line te si ve ko i cucaah khin cauk chungin ka ṭialmi ka cauk a tlau caah cawnpiak ding in atu bantuk chun i tlak maw cawnpiak ding ah ka si kho ti lo ee ti capo biatak bantuk te si. Minung tampi tak te si. An thluak le an lung chungah a um lo, catlap chung lawngah a um. Khakha a si awk a si bak lomi a si. Pathian in nan lungtlap chungah a ti i cinken bak ding ah khin a kan duhsak piak a bia kha. Sile Pathian bia kan i cinken khawhnak minung hi zei paoh te i cinkennak philh lonak a ruang kan chim hmanh lai. Hi he pehtlai zong lungthin he pehtlai caah thil pakhat bia phun khat zeizong vialte TV cawnya atu bantuk maw Apple a ral lengmang mi an tuah ciami a langhter ciami sungah atu le atu kha an langhter ṭhan a ruang hihi business lei i psychology lei hin ai pehtlai. Minung lungthin a thei hngalhmi nih khin an hngalh ca an tuahnak a ruang si. Hiti hin si. Minung hi zei thil paohpaoh te Mathai group i ralring u. First warning. Zei thil paohpaoh te kan hmuh lengmang ahcun voi sarih hrawng kan hmuh ahcun cu thil cu kong cu bia cu automatic in kan thluak nih a tlaih. Kan lung a kan lak. Kan philh kho ti lo. Theih lengmang ahcun ka ti duhnak hmuh lengmang ahcun cucaah Kawlram zong hin ca kan cia tawn in thei ko lai mi mana ngani mi mana ngani mi mana ngani ti harsa nawn te ti ka ruah ṭhan ah hin ah cu bantuk education system cu ka ti cu thideng i cauk ukhat ning pi kan i cia kan i bai hat i kan hei phi zei huaha kan chuah lo a poi taktak ti kan caan le kan thluak vialte kan fahter i zei ngaingai le kan chuahter fawn lo. So ca kan chiat tik zongah zoh lo Bible rel ding zong i kan fale kan hei relpi zongah voi sarih tal hrawng khi cu a hau. A thluak ṭha deuhmi si ahcun voi li nga a ngah. Regular cu voi sarih. A thluak chia deuhmi lo voi hra hrawng hau lai cu. So mah caah khin na hmuh lengmang ahcun na philh kho ti lai lo. Na chim lengmang ahcun na philh kho ti lai lo. Sile Pathian bia he pehtlai in Bible voi sarih ka lim cang timi ku van thlir tuah. Pakhat, pahnih, phorhlawtnak ah si lo maw? Laksawng zong cu um lem lo i theihnak ah ti bia. Okay, pahnih cu um, a voi sarih tam deuh va. Voi sarih a cung cu um lem lo dah ti voi sarih man thlin ngam lo ahcun. Sile ka von ṭum deuh lai voi thum tal ka lim bal cang ko timi voi thum voi thum. Eh, pakhat, pahnih, um cang pathum, pali, panga, ke, paruk, pasarih. A dang paohpaoh na pawng ṭhumi kha hei chimh ta. Na ṭhangcho lomi ka khuaruahhar ti lo van ti. Si cu ka tuah le hna hi tluk a biapi mi Pathian bia na chan man hi dih deng mang hi. Cover to cover man voi kham na lim rih lo i upa le ba nan zual meeting chungah na hoi holh lengmang hoi cu zong cu. Neknak i chimnak si lo i theihthiamnak caah so chim lengmang rel lengmang ahcun kan cin ken. Mah caah hitin ruahnak kan cheuh lai. Tunu hmailei ah Pathian bia thazaang na lakmi a dihlak cu na cinkel bal lai lo ka theih ko kei zong mi sermon popo ka cinken fawn lo nain kan i laknak zawn te cu um ve ko cu. Ma cu thazaang kan i laknak zawn te cu nu le va kar zong ah chim u. Fale sin zong ah chim pah u. Or rianṭuan kalpa zong ah maw Khrihfabu zong ah siseh hi bantuk pulpit service thengmang si lo in mu i mu ton zong ah chim pah lengmang u. Mi sin ah Pathian bia na chimh tikah hin thazaang na lakmi le na lung ummi tete Anmah ca nakin nangmah ca kha hlawknak an pek deuh. Nangmah na cinken deuh lai. Cu pinah Pathian bia sharing hrawm si caah khatalei minung a theihmi ca zongah thluachuah a si lai i Bawipa nih thluachuah pek ahcun anih ca zongah khin amah ca zongah nun thlennak a si ve te ko lai. Cucaah rel lengmang, chim lengmang, ngai lengmang a herhnak a si. Cun ruahnak cheuhnak a si. Thazaang na lakmi thawngṭha na nunnak caah sermon ka ngai cang te hlah. Voi hnih voi thum hrawng ngaih ṭhan ko. Kei zong ka tuah ko. Ka uarmi saya le thazaang ka lakmi saya sayama le pawl an sermon an cawnpiaknak pawl ca caan le bang cu voi li na ka ngai ṭhanmi zong a um ko. Minung timi cu voikhat ngai ah a ngah lo cu. Voikhat kan ngaih lio i kan philhmi tete pawl, kan tlaih manh lomi te pawl a um khawh. Bible zong cu ṭhiamṭhiam. Voikhat relnak voi hnih a ngah lo. Voikhat na rel in na pem lomi kha a voi nga nak an pemtirmi zong a um khawh men. Cucaah hin tutan kan cawnpiakmi zong ah cu ṭhiamṭhiam. Thazaang na laknak zing chun zan kha ai dang peng caah khan ai a konglam zong kha ai dang peng caah khin hi nu hmailei ah live special an thlah ko caah khin ngai ṭhan te ko. Oh, live ka van ti tikah nan theih cia ko lai i ni 30 lawng kha Facebook ning kha an tarter i automatic bak in ni 30 hnu ahcun delete a si i a ṭha ti ahcun a dang te khan in edit nan tuah lo man khat van tuah te u law cutin a dang te a video in na post lo si le YouTube ah khan post ṭhan te. Cu tikah cun zeitik hmanh a tlau ti lo. A live kha cu le automatic in hi nu ni 30 ahcun a tlau dih ko le. Cucu si pakhatnak, voi sarih hrawng kan ngai, kan rel, kan chim ahcun kan cinken. Pahnihnak, a biapi tiah kan ruahmi paohpaoh cu kan thluak nih a tlaih colh. Tahchunhnak pakhat ka van chim manh lai. Kei cu mikhual ka si nan caah. Bawipa min in Jesuh thawngin na kan upat caah na kan daw, kai lawm. Tahchunhnak, kei nih bia kan cah. Ah, orange juice ka duh. Orange juice man ah khan zero sugar, zero sugar kha van ka cawk piak ka van ti. Voi hnih ka chim hau lo. Hau sin tuan ka pek zongah hi cu a biapi kan sayapa caah si tiah voikhat ka chim bak ah na cinken colh, na philh kho lo. Zei ruangah? A biapi a herhmi a si. Silole tanzung hna in passport tlaimi hna caah maw phone an in chawnh, ca hna an in kuat. Eh, hmaizarh cawni kha zing pahra von ra u an ti ahhin na ca a biapi mi a si. Tlolh a ngah lomi thil pawl kha bantukin zeitik hmanh na philh lai lo. Automatic bak si hi. A biapi tiah na ruahmi paoh cu na thluak nih thap tiah a tlaih i na philh ti lo. Cule Pathian bia kan philh lengmang na a ruang hi tunai ka chimmi phun hnih in van chim ahcun a biapi tuk a kan chiah lo caah a si. One. Two, kan rel lengmang lo, kan cawn lengmang lo caah khin a si. Cucaah na philh i na chungah Pathian bia a tang lo caah na zumh ve lo ka ti cang lai cu. Pathian cu ka zumh na ti ko nain zumh dingmi a dang tampi um rih, a bia he pehtlaih i. Phundang a chim ahcun Pathian bia cu thlaici a si a ti. Thlaici a vorhtu hna, a vorhtu nih thlaici a vorh, lam a tlami thlaici a um, van in a ei. Lunglak i tlami thlaici um, chikkhat a von kheu nain hram a bunh lo caah a car ṭhan. Hling lak i tlami thlaici um, hling nih a ngerh caah thei a tlai lo, a kung cu a chuak. Vawlei ṭha a tlami thlaici lawnglawng kha a let 30, a let 60, a let 100 in thei a tlai a ti. Cu bianabia a sullam cu thlaici cu Pathian bia a si a ti. Mah caah Pathian bia cu thlaici a si. Pathian bia thlaici a si. Lamkaltu Paul nih a ti. Kei nih thlaici ka tuh i Apollo nih ti a tuai. A ṭhantertu cu hodah a si ti? Pathian a si a ti. Thlaici a tuhtu zong nih ṭhanter kho lo, tituaitu zong nih ṭhanter kho lo. Pathian lawng nih ṭhanter ti. Nain cuka zawn ah Pathian bia cu thlaici a si ti ka langhter duh. Sile Pathian bia cu thlaici a si na ti ahcun a ti caah Bible nih Bawipa nih kan ti kan cawnpiak caah na mitthlam ah cawm law dum a tuahmi hna caah na inn hnu lei ah maw vawlei lawngnak hmun ah zei thlaici hmanh tuh loin ti lawng te toih lengmang. A kheu lai maw? A ṭhang lai maw? Cucu takaw cheukhat Laimi an tuahmi si cu. Thlaici tu lo bak in titui hmangmi phuai pawl an tam tuk. Si cu zei ci hmanh na tuh lo ahcun belh dong te pe a rak kheu ko lai cu. Pathian bia thlaici lung chungah nunnak ah um lo ahcun hla na sak len zongah thla na cam len zongah thawhlawm na pek len zongah na nun ah thlarau thei tlai bal lo. Thlaici tuh a hau. Thlaici tuh ka ti tikah a bia kan cinken a herh. Lam a tlami thlaici cu van in a ei timi cu a ti Jesuh bia lila. Atu ka chim hi Luke a ngan pariat relnak 11 in 15 kar bia a si. Pathian bia thawngṭha an ngai tikah a theih cu an thei ko a ti. Nain ti Satan nih a rat hnawh hna i an lung chung i Pathian bia thlaici kha a lakpiak ṭhan caah zeihmanh a tang lo. Cucaah zumhnak ngeih loin khamhnak co lomi an si a ti. An lung chung i Pathian bia kha Satan in a lakpiak ṭhan ti. Mathai zongah a chim, Marka zongah khan a chim. Mah caah tuzing kan chimmi ah na lungthin Satan in an in zo kan ti. Cheukhat nih an ti, kei cu a ka thluak a chia tuk i Pathian bia ka cinken lo e. Mah kha Bible cacang te kha khoi kar ah si kha ti maw? Ka cinken kho lo tuk le ka thluak ṭha pah lo e ti. Kan chimh lai na thluak a chia lo. Na thluak a ṭha ko. Cinkennak thluak na nei ko. Atu bantukin thawngṭha na an ngai, nu pawl hi an zual cu. Thawngṭha an ngai na ai atu te kan cawnpiak mi a ṭhat khawh ning cu te. A hawi nu nih a hal, a ṭha tuk ah zei kong men cawnpiak ti. Ve lo mate. Khi ve lo ve lo. Ka ka in chuak ding mang ve lo mate tiah chuak ti bal lo. A cut ka thluak chiat cu a ti. A ṭha tuk ti fawn, a cinken fawn lo. Zeiti man a cinken lai. Thluakchia a si lo khakha lakpiaktu a um caah a si. Na ka zum lo ahcun maw ka van proof hman lai. Nan thluak ṭhat ning pawl nu le bang hi cu a zual tuk tiah mizan ka chim lengmang bantukin. Hoi zoh law nu thluak hi a mak tuknak pakhat cu thil dang an tuah pah zongah khan rian an ṭuan pah, nau an um pah, rawl an chum pah, daipal an thlen pah, inn an thiat pah zongah an hawile mileng pawl he Australia phone chawnmi mi kong hna an rak chim hna hoi te ko seh. Ei kan pastor pa kha maw cutin si e e cu saya pa kha cutin si mi kong hna chimmi hi cu tluk in kut ke lawng lo bu in rian ṭuan cuahmah zongah ah hi cu a philh ko a cinken bal lai lo hi tluk ai mat lo mu ah a mak tuk a philh bak lo cinken kho tuk an thluk ṭha tuk. Senthang ah crusade ka va tuah lio voikhat cu zing pakhat ah nitlang ka to pa khi nu pali nutung na thinghlam ding ah khi an kal deuh deuh an kal le an hmurka thaw tuk an kal lei zong an hmurka thaw an kil lei zong an hmurka thaw. Good morning ka ti zong ka aw an thei ti lo. Are hina hi tluk lawm am zei kong me an i cei an ka thaw hnga aw tiah khan thing te an hlam pa an kal cu ka van ngai pa cu zahan i ai pum lomi pakhat nu nih ai pummi kha cu le biakinn an rat caah khan ani a rak pum lonak cu Korea zalan a rak zoh. A rak zoh le a rak zohmi zalan kha special bakin a hawile kha thinglam pa kha hei chim cuahmah ko. A thluak ṭhat ve ning. Nu pawl zong in von zoh u law nan thluak a ṭhat tuk ning cu kha bantuk kong pawl ahcun na philh bak lo na chimh ṭhan khawh. Khakha khuaruahhar a si lo. Khuaruahhar a simi cu rawl zong chumh lo, inn zong thianh lo, nau zong um lo, thil zong suk lo i siarem tein ṭhutdan cung te ah na ṭhut in na ngaimi thawngṭha cu na cinken kho lo. Rianṭuan pa bu in na hawinu nih mi kong chimmi cu na philh kho lo. Siarem tuk tein na ṭhut in na ngaimi thawngṭha cu na cinken lo. Thluakchia si lo, lakpiaktu na nei. Solo kha an hal tuah lai. Covid lio i a cangmi thil pawl na philh ma? Covid lio ah na um ko lo maw? Kawlram ah siseh, ka siseh, Covid lio ah na nun ah, na family ah thil a cang cuahmah mi pawl nan philh ma? A Covid virus ruangah khin kha lio i thil um pumi na philh lo rai? Kha lei an batu na philh ma? Lei an batu na philh ma? Na lung an fatu na philh ma? Philh hlah, cinkennak na nei ko rai. Na philhmi cu Pathian bia lawng si. Cu nih a langmi cu lakpiaktu na nei ralring. Sile kan hal tuah la a kar lakah mi kip thinlung chung i Pathian bia Satan nih laknak nawl a nei ma? Yes or no? Mi kip thinlung chung i Pathian bia Satan nih laknak nawl a nei maw? Cheukhat nih yes, cheukhat nih no ti. Kutthlirnak in vote lak usih. Mi kip thinlung chung i Pathian bia, tunai Jesuh bia bantukin thawngṭha an ngai ko, Satan nih a rat hnawh, a chuahpiak ṭhan caah zeihmanh tang lo zumnak a nei lomi phuai pawl ti. Mi kip lung thin chung i Pathian bia Satan in lakpiak ṭhannak nawl a nei ko tiah a ruahmi kut thlir ta. A nei ko ti a ruahmi palh le hmaan ti um lo ma le ruah ning. Okay, mi tlawm mu lawng. Okay, thank you. Ah no, mi kip thinlung chung Pathian bia Satan in laknak nawl a nei lo a timi a ruahmi kut thlir usih. Okay, tam nawn tein. Thlir bak lo mi phuai zawn an um pah ve, thank you. Kei cu a ruah awk hrimhrim ka hngalh lo timi phuai kut thlir usih. Thank you. Sile zei bantuk minung thinlung chung i Pathian bia Satan i laknak nawl a nei? Zei bantuk minung phun? O sia lamka mi tla mi kha zei bantuk pungsan dah timi kha ṭi cia deuh hin ta. Ha? Laknak nawl a pektu ya a hmaan ko. Ka question kha question in na ka leh ṭhan le. Cu laknak nawl a ngeimi phun kha hau zei bantuk dah si ti kha questions cu. Pathian bia cinken lomi a si a cinken lo. Hello. Zeitin eh? Thang nawn ten pehzul lomi a chungah ai cia ve lomi na khan na khen ding. Satan nih ukmi kha 10 second ca ne van chim cuahmah ko. Ha? Nunnak ah nunpi duh lomi khe Mathai ah khin a phi a um cu bia cu ti. နိုင်ငံတော်နှင့်တရားစကားကိုကြားသည်ရှိသော ti hnu ai van pe. Mi kip lungthin chung ta laknak nawl a nei lo. Nain nawl a neimi Pathian nih nawl a pekmi minung phun cu နှလုံးသွင်းခြင်းစိတ်မရှိသော tiah khan a van ṭial. Laiholh in von lei ahcun cinken ai timh lo caah cinken ai tim lomi hna ti khan leh khawh a si. Alright, a tahchunh ning bia ning in von lak usih law thlaici lamkam i a tlami cu van in a ei a ti i sile fungvei tuhmi thlaici he tahchunh in kan zohṭi tuah lai. Fungvei kan tuh kan cin tikah lo thlo balmi nan si ahcun maw cu thlaici cu vawlei cungah maw kan tuh tawn vawlei chungah chungah si cu vawlei a cungah na vorh ahcun a lang a lang caah van in a hmuh i a ei khawh. Nain vawlei chungah na tuh ahcun a lang ti lo. Kha bantuk in Pathian bia thawngṭha an ngai tikah khan cinken aa timh lo caah lungthin chung a pil lo. A pil lo caah khin an ngaih sawhsawh in an ngai tikah Satan nih fawi tein a lak ṭhan khawh. Mah ruangah hin thawngṭha na ngai hi Satan nih a ṭih lo. Na thinlung ah hram a bunh sual lai timi hi a ṭih bikmi a si. Zei lungput in dah thawngṭha nan ngaih timi Satan nih an ngiat peng ko lai. Cucaah cinken duhnak lungput he thawngṭha ngaih hna u sih. Hallelujah! Cuti lo ahcun Laimi tluk in crusade camp le cawnpiaknak a tuahmi miphun dang an tlawm dakaw. Na chan chung i crusade na kaimi vialte ṭial dih sehlaw Bible nak man a chah deuh cang lai. Si lo maw? Na ngaimi a tam tuk cang. Atu man hi voi zeidah si? Voi 70 e. Ka tuah si deuh lai lo ah. Voi riat. A voi rian ning te ka um bal ko timi phuai kut thlir tuah. Pakhat lawng, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua, pahra, hleikhat, hleihnih. Hi camp, hi bantuk camp hi voi thum ka tel bal cang timi CMC camp ah. Ah, nan dihlak nawn te si pah cang ko. Covid hnu i voi thum, Covid hnu ah keimah hi voi thum nak maw si voi li na. Voi li na. Oh, okay. Zo law, hi Covid hnu i a voi li nak man hi nan cong cangmi a tam ngai cang cu. A camp chung lawng ka ti rih, zarpi zarpi ni fatin te sermon tel rih lo. Sia le dang pawl in an rak palpa mi kha tel lo. Na ngai cangmi Pathian bia vialte fonh dih seh law, na nun ah na lung ah caam seh law, PhD man ah khin pahra na lak cang lai. Si lo maw? Nain na lung ah a caam lo tikah, na cinken lo tikah, na caah zeihmanh a ṭhahnempi lo. Hitin van ruah hmanh u sih, very simple in. Thawngṭha na rak ngai hika hmun ah na thei ko. Nain a ra lomi an um ve. Live zong in an kan ngaih an kan telpi lomi phuai pawl. Cu tikah an rat lo caah zeihmanh an thei lo annih cu. Nain nang cu na rat nain na cinken lo a si ahcun a ra lomi phuai he zeihmanh nan i dang ti lo. Ai khat bak te na si lai cu si lo maw? Siahcun na caan, na thazaang, na chawva hika hmun i na invest mi na nai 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 pekmi kha pakhat hmanh na cinken lo, na ṭinpi lo ahcun a ra lomi phuai pawl he zeihmanh na hlei ti lo cu. Khakha soksam ti khawh a ngah, mi hrut rianṭuan ning si ti khawh zong a ngah ko. Kan pong ṭhu mi ṭhang lengmang usih, fim kan cu cang van ti ta. Mah ca Pathian bia cinken a biapi tuk. Zeitin lam in a kan cinken khawh lai ti ahcun tampi lakah tunai ka chimmi chungah pakhat te ka van chap lai. Ṭial ve u. Ṭial lengmang u. Pathian bia kha ṭial lengmang u. A dihlak in ṭial u kan ti duhnak si lo. Nain thazaang na laknak le na ca i na sining he ai kaihmi ka ti lai ai khahmi na caah mansung a simi Pathian bia cuka zawn ta te cu thazaang ka lak cuka zawn te cu herh bakmi si timi paohpaoh kha ṭial lengmang u law na ṭialmi kha zoh ṭhan lengmang u law na ṭialmi kha chimh ṭhan lengmang u. A pulpit cung theng ah a hau lo innchungkhar zongah chim khawh a si. Keimah tein devotion ka lak tawn i Bible ka rel tawn i thazaang ka lakmi hi a hmasa bik ka chimmi ka preitet ka ti lai cu ka share mi cu kan ka nupi hi a si. Zingah Bible ka rel nufarual na nak tho coffee na kan din ṭi ah thazaang ka lakmi te kha kan nu sin eh tu zing thazaang ka lakmi cu cucu a si kha si ti bantukin ka pem hmasa mi tete pawl kha ka von chim. Kan nu sinah ka chim hmasa cun appointment tete ka zulhmi le ka bawmhmi hna sinah ka chimh. Khati khan pulpit cung i ka chimh hlan ah a leng ah voi tampi ka chim manh cang. Cutin ka chim tikah anmah an i lak le lak lo cu chia phuah seh keimah kha ka cinken cang. Ka caah khan a ka hlawkpi tuk cang. Ka philh kho ti lo. Mah ruangah minung tampi nih an khuaruahhar. Hi tluk in Bible caang pawl le notebook zoh lo tein na chimmi vialte hi a mak ko ee, na thluak ṭha ngai ee ti. No, kan dih le kan khah dih ko. Cinken na duh le duh lo le na rel tam le tam lo le na chim tam le tam lawng lawng nih khan a biapi ah nai chia le chia lo lawng nih khan ai dang bia kha si. A biapi cem a si ti na nai nai theih ahcun na thluak nih khin philh ding ah ṭih tuk lai. Cun na rel lengmang ahcun na cinken hrimhrim. Na ṭial lengmang i na chim lengmang ahcun na cinken hrimhrim. Cucaah hi nu hmailei ah a zungzal in Pathian bia nan ngai tikah na phone ah maw catlap in maw na duhmi paoh kha hmang ko ṭial lengmang u law kei zong tu tiang ah khin tu hlan ah cauk bak ka hmang na tu cu tlawmpal te ka van ṭhancho ve i phone te kha hman zia ka van thiam ve cang i phone tu kha ka van hmang cang i phone chungah thazaang ka lakmi a ka pemtermi vialte ka ṭial lengmang i atu CMC Korea ka um lio ah ka pem tharmi pawl tiah a ni caan le a hmun ma ka ṭial i a tang te ah cukong cukong ti kha nan sinah ka chim manh lo zongah hmun dang ah ka va chim ṭhan te ko lai. Khati khan kan ṭial lo ahcun kan philh ṭhan lengmang te lai i Bawipa nih a duh lo. Cucaah ṭial hram thok ve cang hna u si ti te kha ruahnak chia kan duh ka van pe rih lai. Mah ruangah kan nunnak ah tunai i Titus a ngan pakhat relnak a ngan pahnih relnak pakhat in relnak paruk kar ah lungthin kong he pehtlai in a van chim i ka van rel piak hman lai. Titus a ngan pahnih relnak pakhat nan hmu maw? Sihmanhsehlaw nannih cu cawnpiaknak a ṭhami kha na cawnpiak hna lai a ti. Titus thlarau lei i a pa a simi Paul nih khan thlarau lei i a cawm i a zohkhenhmi Titus Pathian rianṭuan kha cakuat in cawnpiaknak bia a si i kan dihlak caah Pathian nih a khumpiakmi a bia a si maw? Cawnpiaknak ṭha na cawnpiak lengmang lai ti. Tar deuh pawl kha rihai hlah u, lungfim in um u. Von ka zulhpiak ta, mah le mah aa uk khomi si u. Kai lawm. Zeidah si u a ti? Mah le mah uk khomi si u tiah a ti. Zumhnak le dawnnak lei in in khawhnak fek a ngeimi si u tiah na chim hna lai a ti. Tar deuh pawl kha mah le mah uk khawhmi. Cuka zawn i mah le mah uk khawhmi timi kha langhter ka duhmi a si. Relnak pali ka von lonh lai. Nuno deuh pawl kha an vale le an fale dawt an thiam nakhnga le ti. Dawt sawsawh a ti lo maw? Dawt zia an thiam nakhnga, dawt ningcang, dawt zia an thiammi si ding in na cawnpiak lai ti. Cun relnak panga, mah le mah aa uk khomi an si nakhnga le a thiangmi an si nakhnga, innchungkhar khuasak ṭha tein a zohkhenh khomi an si nakhnga le an vale bia ngaimi an si nakhnga thil ṭha nan cawnpiak hna lai. Nuno deuh pawl zong kha mah le mah zeiti aa uk khomi si ding in na cawnpiak lai ti. Tar deuh pawl zong mah le mah uk khawhmi si ding na cawnpiak lai ti. Relnak paruk kha von rel ṭi ta usih. Paruknak cu bantuk ṭhiamṭhiam in tlangval pawl zong kha mah le mah aa uk khomi si u tiah forh hna. Tlangval zong mah le mah zeiti aa uk khomi ti. Tar zong mah le mah uk. No, a no domi zong mah le mah uk khawh. Cu ve bantuk in tlangval zong mah le mah uk khomi. Cu mah le mah i uk khawh mi hi khoika dah aa thawk ti ahcun lungthin dakaw aa thawkmi si cu. Mah ca tu zing ka chim bantuk in hi thinlung kong hi an kan cawnpiaktu kanmah Laimi chung ka ti ko seh, kanmah Laimi society ah lungthin kong a chimmi an tlawm tuk caah mah le mah uk khawh a sinak hmanh kha kan thei lo. Tampi lak i pakhat te ka van point out ṭhan lai. An kan cawnpiak lo mu. Tahchunhnak, thawngṭha ngaih lio pumh lio hi ngu ding sama. Asilo kan theih cia ko. Nain aho saya pa zeizat nin dah biatak tein ngut lo ding in kan an kan ralring kan pekmi a tlawm ngai cu a va um ko lai nain kei ka thei hngalmi cu an tlawm tuk. Pakhat nih lawng kha si. A dang pawl kha cu lai lei le bang hi cu na duh le ngu na duh le thu na duh le phone a zeihmanh kan an kan khial lo. An i tim mipi tu kha tlapi khan chia lai hei chim cuahmah lai le mipi cheu kha bak an ngu cuahmah an i poisak bak lo. An kan cawnpiak lo ning ka ti duh na. An kan biatak pi lo ning ka ti duh na. Khai tikah cheukhat pawl ai ngu lengmang mi phuah pawl kha a lem cang. Pum chungah cawnpiak lio ah ngut zong hi a poi lo ti bantuk ah khin ai lak. Ai lak tuk si lo nain a lem cang. Mah ca hin ngiah peng uh nanmah su si lem lai lo dah. Hmun dang ah hin tam ngai. Cawnpiak lio or sermon ngaih lio ah a ngu lengmang mi phuah pawl hi an ngu peng lai. Ka bantuk minung cu ka ngaihthiam cia lawlaw si. Ka ṭhak naisai lo. An nem tuk cangmi phuai an um. A ngah pak lomi phuai pawl. Thawngṭha chim ding le cangka tein mit te ai chin lai le ngut zia zong thiam ngai cu ani khi. Hoi bantuk in zohchia bu ti ka si lo ngut zia thiam ngai. Thei lo ahcun ngut bak lomi te a lo ko. Von ṭhang le ka ngumi si ṭung lo mit au bu ngai nakin mit chim bu ngai a ṭha deuh hei ti ni cu. A lemmi phuai pawl an um. A ngah lo. An kan biatak pi lo ning. A ṭhat lo zia kan chimh lo. Cucaah kan i poisak ti lo mipi le kap in. Lungthin kong le bang hi cu a la chin. Tuna ka chim bantukin khakha i teiter ding si lo cu control ding a si ka ti duhnak. Kan nei dih kan dihlak in control khawhnak kan hmang lo bia a si. Pakhat te ka van chuahpi ṭhan lai. Na lungthin mah le mah uk khawhmi uk khawhnak Bawipa nih a kan pek cianak kha kan hman lonak kha ka van langhter duh bia a si. Okay, thinhunnak kong tuzing zong tampi kan chim cang. Kha innchungkhar ah nan i sik. Na nupi he maw, na vapa he maw, na unau he maw, nungak tlangval nan si ahcun nu le pa he maw nan i sik, nan i buai lio hei te ko seh. Cu lio nan i sik i nan thinhun lio caan ah khan nu le va kong ta chung van lak ko seh law mileng an ra. Nan nuva cu nan thinhun nan i sik ko na innka na king tong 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 an ti le an na king le innka na von on cu mileng si innka king lengmang tikah on piak lo ṭha fawn lo cu maw? Kha tikah khika na thinhun tuk nain innka na von on bak in mileng na hmuh tikah hi good morning right? Tunai na thinhunnak vialte mei bantukin tinin phih bantukin a dai ṭhap dih. A dai ṭhap dih na thinhunnak vialte khoika tlau ti man um lo ame tlau ka chim lai lo i na control khawh ka ti bia. Cuticun a dai ṭhap dih i na tho ṭha maw na kan leng ti ti ah vei si a dang si lo Inn kan rem cuahmah lio si le saubul ka herh le nan ta kha ka van hlan ta lai ti bia si ti le oi ka kan nei ko tiah saubul cu na va la piak le na mileng pa kha a chuah tak innka na von khar bak ah second round na von peh ṭha. Mileng um chung vialte tu cu na lungthin nai sum khawh. Mileng ṭin le cangka in second round kha ai pe colh ko. So antidote tiah khin auh khawh a si. Kan chungah thil ti khawhnak ability pawl Bawipa nih a kan pek ciami kan hman lomi a tam tuk. A ruang na van theihnak ding caah Laitlang ah Zokhua ka um lio ah khin 2001 ah tanghra ka rak kai i ma cu lio ah ka hawipa pakhat cu nan in a dawi. Ṭihnung ngai cu nan in dawi hi sianginn hmai a tli ciammam ko tliknak hmun um ti lo. Khatika khatalei ah le bawlung kuin pawng i zei kan ti lai vawlei pi lawng kha um siang tliknak um ti lo. Mi dum hau kulh mi lawng kha a si. Lailei i hau kulh mi cu nan theih ko cu. Sangpah cu maw maybe peli cheu pi nga hrawng salai cu chan hrawng salai cu hau an kulh mi pawl kha. Cu pak cu van tli le dir ah le innka le ong lo tikah nan in suk ding lawng tang. Ma cu haupi bak cu lonh bak hin khi a zuang khawh. Cu nu lawng ah nan in khan a dawi ti lo. Na kha van mer ṭhan le kan zo diam kan dihlak tein ka dawn na zuang kho ngai van zuang ṭhan tuah kan ti a ngah ti lo. Midang si lo amah a si. Kan chung i ummi antidote kan ngeihmi kan hman lonak pawl hman zia kan thiam lonak le kan hman bal lomi te. Kalaymyo ah mei a kangh i ka pu te na kanmah inn cu a tel lo. Kan inn he ai nai pa mi mei a kang cuahmah inn khan nu inn khan kang le inn chung i man sung pawl kha kangh chih ahcun tel sual phang ah thingkuang pawl bizu pawl an cawi cio i khat kan mei kang zong ah a luah ding in inn hmai i tiva pawng te ah khan an von chiah dih. Cutikah thinphan cio si ko mei kha alh thluahmah khi ka le ah kei zong kan ka pi te inn i thil ṭhitmi set ke bak in lammi te kha a rit ngai cu ma kha ka von cawi chuak le kan inn kha dot ni si cu inn tang ah rian ṭuan inn cung lei cu minung umnak a si le cuticun kan inn hmai tiva pawng a von chiah i thingkuang pawl kan chuah tikah mei a von mi nu ah thilri vialte fim ṭhan si tikah ka pi nih kha pa te tu nai na rak cawipi mi kha va luh ṭhan ko ne ti ka cawi le a nga ti lo zeiti cawi na ka rak cawi nga aw ka ti midang si lo keimah ka si ko ka chungah a um lo si lo a um ko cu bantukin lungthin kong zong hi mah le mah i uk timi mah le mah i tei cu a har tuk cu ta siapa zeitin me no a har lo na hmang lo caah a si na hmang ahcun a tak te a ngah a dang proof ka van tuah hmanh lai khuatlawng ruangah maw silole appointment ruangah maw zing panga na tho bal maw voikhat te tal tho bal ko right zing panga tho peng selaw bawipa he caan hman selaw thlacam u silaw morning devotion te ngeih peng selaw ṭha maw ṭha lo eh ṭha tuk sile na tuah peng maw tuah peng lo cheukhat cu vawlei cungah mi minthang mi hlawhtling a awngmi mi minung paohpaoh hi kanmah bantuk in tlaipi tiang an i bal lo dakaw zing pali panga an tho peng na mang ṭhat lio saling ah annih cu suimilam pathum hrawng caan an hman dih cang cucaah khan a hlei in caan an nei caah an hlawhtling timi an tati khan mi tampi ka thei bal chim duhmi cu zing pali ah aw panga ah thawh duh ahcun thawh khawhnak thazaang na nei maw nain na hmang lo na thawh khawh lo si loin na tho lo bia kha a si kha bantukin kan thinlung kong zong ah hin a si atu ah thawngṭha na ngaih lio ah khua na ruat cuahmah hoi te ko seh a caan si lo a hmunhma si lo na ti i na lungthin kha i sum khawh a ngah ko sihmanhsehlaw ngaihchia simi cu ke tu ka chim a liam ciami caan kong pawl kha bantukin kan lung kan i sum awk si Pathian lei ah focus ding si timi biatak tein kan cawnpiak ve lo tikah kan lungthin kan rak i thlah tuk kawl holh in seih a lu laih lung le cucaah lungduhnak kan zulh tuknak ah khan a donghnak ahcun Lai holh ah na lung a lian ve ning le timi khi na theih ko lo ma cu fa pum fa te lung lian ning cu timi kanmah bak hi si ko sei a lo lai lon lo kan lung a lian tuk cang Kan rak tuah tuk nak ah hin kan lung a ngan tuk cang. Mah ca hin kha bantuk minung kha Titus chungah fakpi in a ṭhuat ṭhan. Saram bantuk minung an si ti. Titus ngan pakhat relnak 12 13 Titus khan na von kau caah khan maw? Titus a ngan pakhat relnak 12 13. Titus a ngan pakhat relnak 12 13. Nan hmu maw? Von rel ti hna usih. Korea khuami hna cu milih chim eh si lo ti. Zei na si? Na van tlai man ko ti cheukhat cu rawh an thei lo hi. Zei man sei kun rak hin hoi. Krit mi cu milih chim, saram bantuk, mitha thu, mi orkhu tiah anmah Krit mi lila nih a rak ti hna i an chimmi cu a hmaanmi a si. Cucaah cun fakpi in na chimhhrin hna lai. Cuticun a ngan a dammi zumhnak kha an ngeih kho lai. Kha tiang siseh. Kha bantuk mi kha fakpi na chimhhrin lai i cu tikah a ngandammi zumhnak an nei ṭhan lai ti. Phundang in an lung a zaw tinak a si. Cucaah an dam ṭhan lai a ti. So, khai Krit khuami hna cu zumtu maw an si zumlotu? Zeitin nan ruah? Zumtu maw an si zumtu maw an si zumlotu? Zumtu na chimhhrin lai a ti ca zumtu an si. Sile khamhnak comi zumtu pawl kha an sining pali a um tunai kan relmi ah. Number one, milih chim. Sama? Number two, saram bantuk. Number three, mithathu. Number four, mi orkhu. Okay. Mah phun li ah Korea Laimi te nan sining pazeizan ai kaih ve timi von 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 zoh tuah usih. Lih nan chim pah maw? Nan orkhu maw? Alright, alright. Nan tha a thu maw? Thlarau le le bang cu thlacam thathut phueh I mean Bible rel thathut phueh right? A donghnak bik palinak zeratang ni kha saram bantuk okay kha cu a ruah na theih lai lo. Saram bantuk timi a sullam ka von langhter lai Bible nih chimmi hmun tampi ah a chim. Salm chung zongah a chim. Phungchimtu chung zongah a chim. Galati chung zongah a chim. Atu Titus chung zongah a chim. Saram bantuk nunning cang hitihin si. Saram zingka an tho zei saram cakei vom zong ar rul ti ko seh saram vialte an tho rawl an kawl an ei anmah le saram phun tein liante hna an i celh nau hna an pawi cuticun an tha ba an i din an hngelh zan a phan thaizing ah tho saram sining si chun ni tlak a thawhka in a ih tiangah saram nih Pathian thangṭhat Pathian hawikomh ti a nei lo Sama? Alright, minung ah kan zoh tuah lai. Saram a tho na tho ve. Saram rawl kawl rian na ṭuan ve. Saram zong amah le phun te hawikomhnak tuan nang zong nangmah le na family tein. And then saram a ba it ṭhan nang zong na it ve ko. Saram chun ni tlak ah Pathian thangṭhat caan pek ti um lo. Nang zong zing na thawh kan zan na i tiangah nikhat ah nazi 24 um i 1 minute man Pathian caan na pek lo. Zei bantuk na lawh cang? Keimah nih ka ti lo nangmah te nai ti maw? Bible na Bible nih timi cu saram na si a kan ti lo bantuk a ti. A bia a fiang ko saram bantuk a kan ti. Kan nunning cang kha si cu. Khakha saram nunning cang phun khat. And then adang saram nunning cang phun nihnak cu hitihin a si. Saram cu taksa le thlarau an sorry ngaithiam lungthin lawng a nei thlarau an nei lo. Cucaah saram nih a nun chan a nun hnawhmi cu a taksa caah le a thinlung ca a lung duhnak zulh in a taksa duhnak zulh lawng in a nung. Zeicaah thlarau nei lo caah thlarau caah a ruat hau bak lo. Kha ve bantuk minung hi saram nakin kan sang tuk sermi vialte lakah cungnung bik kan si. Taksa le thinlung lawng kan si lo. Thlarau kan nei minung hi. Sihmanhsehlaw cheukhat minung cu thlarau an nei nain a thlarau ca ruat loin a lung duhnak le a taksa duhnak lawng zulh in a nungmi phun pawl an tampi. Cucu Pathian min hmuh ah saram bantuk a nungmi an lo cang cu. Taksa duhnak le lungduhnak lawng zulh in a tlawngleng sawhsawhmi kha saram bantuk minung hna ti bakin Pathian in a ti bak ko. Cucaah nang zong thlarau ca ruat lo bakin lungduhnak le taksa duhnak lawng te na zulh in na nung. Chun ni tlak a zingka thoka ih caan tiang Pathian caan pek lo ahcun Pathian mithmuh ah na nunning cang kha saram bantuk a lo cang ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Mah caah kan pawng ṭhumi kha van tawng ta lo van chim saram bantuk cu nung ti hlah ka hawi van ti ta. Saram bantuk cu nung ti hlah. Ka minung maw nan si saram van ka leh tuah. Thang nawn in minung maw nan si saram? Minung si ahcun minung bantukin kan nung hna lai. Hallelujah. Saram nih maw Pathian an thangṭhat minung? Saram nih maw a rian an ṭuan minung? Saram nih maw Pathian nawl an kai minung? Saram ca maw Jesuh a thi minung? Minung ca thi caah minung nangmah le keimah nih a rian kan ṭuan hna lai. Nangmah le keimah nih kan thangṭhat hna lai. Hallelujah! Saram bantuk in na lungthin kha thlahdah tuk in kal hlah. Ṭha tein control. Na lungthin kha ṭha tein uk. Control nak nawl Bawipa nih an in pek ko. Cu an pekmi man na control lo i na duh ning paoh khua na ruat i na ruah ning paoh in na tuah i na ruah ning paoh in na chim lengmang ahcun Pathian mithmuh ah mihrut bantuk a nungmi saram bantuk nunmi nan si sual lai. Cucaah na nunnak an uktu lam an hruaitu hi Satan number one si lo, Pathian number one a si lo, nangmah lungthin a si. Mah ruangah na lungthin ṭha tein veng a herhnak a si. Na khuaruahnak veng a hau, tlawmpal ah ka van chap rih lai. Na duhthimnak pawl siseh, na decision vialte zong na lungthin in a rami si. 5 minute ka van chap lai i break time kan lak hna lai. Lungthin veng herhnak a ruang pahnihnak cu biachahnak tiah ka van ṭialnak a ruang cu pumpak i songphiatchet ka ti duhnak maw? Every decision nangmah nih songphiatchet na tuahmi vialte duhthimnak na tuahmi vialte hi na lungthin in ai thokmi a si. Tuzing zongah tunai zong ka van chim Jesuh Khrih ka zumh lai maw zumh lai lo lungthin in dakaw bia a chah cu. A nawl ka ngai lai maw ngai lai lo lungthin in dakaw bia a chah cu. Duhthimnak Bawipa nih a kan pek. Kan thangṭhat lai maw thangṭhat lai lo kanmah lungthin nih bia a chah. Vawlei cung ama vawlei cung cu kau tuk lai. Na nunnak i na hmuhmi le na comi le na sining zeizong vialte hi na lung nih duhthimnak a tuahmi lawngte a si. Zingka kan tho, hnipuan tampi kan nei, zeidah ka hruk lai tiah thim a hau. Rawl chum tikah arsa maw, voksa maw, cawsa maw, khauhsue maw, bu maw, kan lung nih khan thim hau cu maw, thim haumi kha motor kan cawk lai, zei bantuk brand dah kan cawk lai. Cuticun nupi pasal, nungak tlangval zong kha bantuk aho dah ka duh lai, ho dah ka dawt lai timi kha ṭhitum kong zongah thim a si. Cu duh thimnak vialte a tuahtu hi thinlung a si. 5 minute break lai de nga Mathai group ka dirter cang lai nga ti lo. Zaangfahnak te Mathai group von dir cang ko ne. Hihi cu a von luan tuk vok cang. A ṭhun nga ti lo maw? A dih kan din kan dirter thai te lai. Alright. Kan chim cia ko maw? Ka fair lo ka ti hla. Kan zo i minung pathum bang nih hin an kan vei lo an an mit chin lengmang ko. A si maw tiang hei ti pa lengmang ka mit au bak lo. Ha? No, Luke cu hi si, nan nih cu Mathai si cu. Ah, no, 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 minung pathum ka ti. Nanmah chung bakin le a mitchimmi nanmah te nan theih ko, a ngah lo. Ora ka di ding mang ko chikat te lo sa ko. Tial chap ding zong um ti lo, phang hlah. 2 minute ah kan di ve cang ko lai maw? Alright, so ka van pe lai. Mah caah cu duhthimnak vialte a tuahtu cu thinlung a si caah ka ngu lai maw ngu lai lo zong thinlung nih khan bia a chia. Si cu right? Kan lung nih a thimmi songphiatchet a fa he a ngan he a dila tein cu na duhthim ning hoih in khan na biachah ning hoih in na tuah zungzal te ko lai. Nihin ni hi camp na rak phan mi hi ruah bak loin awsalo le na hawile nih maw na family nih maw an in puak i an in cawi na ra mi sama. Nangmah tein kal ve ning tiah timh ciammam in na ra mi sama salo. An in sawm khawh ko a hmaan. An in sawm lai na huam pah la lo cheukhat caah na duh lo nain a donghnak ah cun sawm lengmang tikah kal ve ko ning rian ṭuan lo i inn i umnak in cun tiah a donghnak ah cun na lung nih biachahnak kal ning timi te kha cu lungthin te na nei ca na rak phan ka ti duhnak si. Cheukhat nangmah bantuk ai manh ko i inn i um i an um hrimhrim an um maw? Um tuzan lei ah pathum cheu hnu ah phone an chawnh lai. Nan i nai niam i a ra lo mi phuai kha ka hawi ka sian na her tuk na von rat bak ahcun cawn ni thum ni ah siapa nih rawl kan dak lai a ti tiah na sawm lai na sawm khawh bak ahcun rawl kan ei ṭi lai cawn ni thum ni ah okay kan ṭin pah homework pakhat kan pek chap a tang rih tuzan tang rih thaizing a tang rih cawn chap dingmi pawl a biapi mi tampi a um rih le mah caah a ra lomi pawl zei ruang an ra lo an i mat ko bu ah inn ah an um ko bu ah khin rat an i tim lo phundang cham ahcun um ko seh timi biachahnak tuahtu kha a lungthin si cu cucaah khin nun thlen hi a harmi si lo nawl ngaih hi a harmi si lo ngaih duhnak lungthin kan ngeihmi tu kha a biapi mi kha a si mah caah zeizong vialte na nunnak i Biachahnak a tuahtu le duhthimnak a tuahtu hi na lungthin a si caah na lungthin nai veng a herhnak a si ti kha cawnpiak kan duh. Sile kan dihlak kan dir lai. Thlacamnak in break time kan nei chung lai i cu hnu ah kan peh ṭhan te ko lai maw? Hiti hin thla kan camṭi tuah lai. Bawipa nih caan ṭha an in pek ko, damnak an in pek ko. Thluachuahnak chawva siseh a dangdang a phunphun an in pek ko nain Pathian nih na kan pekmi thluachuah kha kanmah duhning in kan hmang tawn i Bawipa duhning in mifim bantukin kan hmang lomi a tam tuk ko. Cun saram bantukin thlarau ca ruat bak loin lungduhnak le taksa duhnak men zulh in kan rak nunmi kan tuahmi thil a tam tuk ko lai ti ka zum ko. Cu kan palhnak vialte cu Bawipa ka ngaithiam ko sawh tiah ngaihthiam nawl thlacamnak kan nei ṭi lai. Hi nu hmailei ahcun Bawipa keimah duhning in a si loin nangmah duhning in a nung khomi a hmaanmi ruahnak nangmah an lawmhtertu lungput ngeih dingin ka cawnpiak, thluachuah ka pek, lam ka hruai ko sawh tiin kan dihlak in thla kan cam ṭi lai i a sau bik thlacamnak tu in amen kan hrawm ṭi lai. Chikkhat kan i din lai i pathum maw pathum hlan deuh ma kan thok ṭhan te lai maw? Siseh kan dihlak in thla cam ṭi hna usih. Hallelujah cungnung bik Bawipa na cungah kai lawm. Saram bantukin kan rak tlawn len sawhsawh i kan tuah hnga lo dingmi pawl kan tuah, kan zoh hnga lo dingmi pawl kan zoh i kan chim hnga lo dingmi pawl kan chim i cu bantukin kan rak nun tawnmi kan palhnak vialte Bawipa kan ngaithiam ko sawh tiah zaangfa kan nawl ko maw ka Bawipa ka Pathian. Nangmah nih biatak na kan cawnpiak i lam na kan hruai caah kai lawm. Bawipa tutan khem ah hin kan nun biatak te aa thlen khawhnak ding caah cun kan thinlung zeitluk in dah a biapit zia na kan cawnpiakmi kai lawm. Nangmah duhning in na kan pekmi thluachuahnak, nunnak, caanṭha, chawva, thazaang, fimnak, hi vialte mifim bantukin hmang lo nung loin mihrut bantuk le saram bantukin kan rak nun tawnmi kan palhnak vialte kan ngaithiam ko. Bawipa, a hmaanmi lam, a dingmi lam, nangmah lawmhtertu lungput ruahnak ṭha a neimi kan siter law lam kan hruai ko sawh tiah zaangfah kan nawl ko. Ka Bawipa, na fale hna nih lungthin biachahnak an tuah tikah duhthimnak an tuahmi ah thil dang vialte nakin nangmah tu a thimmi siter hna. Bawipa, nangmah nawl ngeimi lungthin nangmah ca bakin nun dingin a an thinlung an mindset cu Bawipa siter hna law lam hruai hna law thluachuahnak pe hna tiah zaangfah kan in nawl ko. Bawipa kan i din chung rih lai a tang mi kan zanlei caan zong nangmah duhning bangin lam kan hruai chin ko sawh tiah khamtu Jesuh na min thiang in thla kan cam Pathian. Bawipa nih thluachuah pe chin seh. Kai lawm pathum hlan deuh te ah maw pathum ah kan thok ṭhan te lai. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washed in the blood of the Lamb? Thingthei kan in timhpiakmi hna um i hika zawn ei khawh sila kha zawn khan thingthei kan van chiah la. Panti le speed ei khawh sila. Nazi pathum ah kan thok ṭhan lai. Adik cu he ceuh le he. Are you washed in the blood of the Lamb? Lay aside the garments that are stained with sin and be washed in the blood of the Lamb. There's a fountain flowing for the soul unclean. Oh, be washed in the blood of the Lamb. Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Some glad morning when this life is over, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Just a few more weary days and then I'll fly away to a land where joy shall never end. I'll fly away. I'll fly away, oh glory, I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Yeah, when I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Remember when the sound of little feet was music. We danced to week to week, brought back the love. We found trust, vowed we'd never give it up. Remember when? Remember when 30 seems so old now looking back. It's just a stepping stone to where we are, where we've been. Said we'd do it all again. Remember when? Remember when live a little before you die. And when you lay down at night, you know that right or wrong you've gone. You can always come home. Precious memories, unseen angels sent from somewhere to my soul. How they linger ever near me, and the sacred past unfold. Precious memories, how they linger, Mai chia. Cawnnak kan von thok ṭhan ko lai maw? Hmunhma von i la te ko law. How group dah a tling hmasa timi ka van zoh tuah lai. Chimh cia lo tein. Mathai an tling rih lo. Mark te an tling maw? No. Luke tling deng. And John cu a bau tuk rih. Mathai hi tling hmasa si men lai e. A ṭha bik le a zual bik an si men lai. A ṭha bik zong Mathai, a ngu bik zong Mathai, a thiam bik zong Mathai, a palh bik zong Mathai. Okay. Ah, cuti si ahcun thlacamnak in kan rak thok lai. A rami cu van ra ko seh law. Cun pathum cheu a ti ko nain ka von luat te ko lai. Schedule ka zoh tikah pumpak in personal time with God mu pumpak in Pathian i caan lak caan kha pathum cheu in panga tiang si ko rua le cheukhat cu lentecelhnak men a kan hmang le paam tu amen lentecelh ṭha lo ka ti duhnak si lo in khan tiin vaivuannak sign cu ti bia so mizan zong hi pali dengmang kan ngol hna i cun pali hlan deuh te ka von ngol vel ṭhan ko lai tuchun zong cun pali le panga kar tu kha nangmah personal caan na nei i na duhmi paoh kha na tuah khawh i cun rawl ei tu kha cu panga cheu si ko lo maw sia O panga 40 si ahcun pali in panga 40 tiang suimilam pahnih dengmang caan na nei ko. Cucaah pathum cheu lawngah si loin pali tiang kan kal te lai ti kha chimcia ka van duh i a karlak tete i thawh hau si ahcun nangmah tein van tho te ko law. Cun ngunmi group pawl dir kha cu le ka hrawh rih lo. A ngu ṭhiamṭhiam mi cu nan dir ko lai. Nan mei kha va ka ceu deuh bak le kan in zo ai na mit au le chin khi a lang pah ti lo. Myanmar na ben mi le bang hi cu caan ṭha bak nan i lak rua. Na Myanmar nih khan reflection te kha a von um le hin na mit hi a lang bak lo. Na Myanmar kha na Myanmar te kha tleu pah cu hika cunglei i mei pawl kha reflection kha a von um tikah na mit kha na mit mu kha a lang ti lo i cucaah khan nannih pawl kha cu zeiti awk ṭha. Okay, sile thlacamnak tu in cawnnak kan pe ṭhan hna lai. Cungnung bik Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Chikkhat tein thadamnak ca i dinh khawhnak thluachuah na kan pek hnu ah a biapi tukmi thluachuah na pekmi na bia cawn khawhnak thluachuah na kan pek ṭhan kan i lawm. Biatak phuangtu Thiang Thlarau nangmah lila nih biatak chungah kan luhpi kan cawnpiak nangmah nin hi na bia hi kan pemh i na duhning bangin kan nunnak ah nun ai thleng i thlarau lei patling nutling kan si khawh lai nak kan bawm ko. Ruahnak ṭhalo Satan tukforhnak siseh na bia lak ṭhan ai timmi khuachia rianṭuannak vialte chungin kan khamh law vawlei ṭha a tlami thlaici bantukin a letza tiangin an nun ah thlarau theitlai ṭha a tlaimi si dingin thluachuahnak kan pe law lam kan hruai ko sawh tiin khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Amen. Lungthin veng a herhnak kong kan peh ṭhan lai. Kan thinlung hi kan nunnak a kan uktu a si i cu ve bantukin nangmah nih na thinlung na khuaruahnak cu uk ṭhan khawh a si. Cucaah mah le mah aa uk khomi si ding in va cawnpiak tiah Baibal chungah a chim bantukin zeitindah nangmah le nangmah nai uk khawh ning si lai timi khuaruahnak he pehtlaih in mithar hna caah mizan zing i ka chim ciami ka von char ṭhan lai i khua nan ruat tikah hin hiti hiti in von hal ṭhan te u nanmah tein ka khuaruahmi hi atu lio caan ah hi kong hi ka ruah a hau maw ti kha i hal tawn ko. Hi kong hi ka ruah a herh maw? Hi kong hi ka ruah a hau maw? Tiah i hal u law ah tu lio caan ah hi bantuk kong hna cu ruat a herh lo ee na ti si ahcun na khuaruahnak kha peh ti hlah. Na ruahnak kha peh ti hlah law ngawl cang. A ṭha deuhmi kong tu kha Bawipa kong tu kha ruat deuh ko. Pakhatnak. Pahnihnak, khuaruahnak na nei tikah khin Cu na khuaruahmi he pehtlaih in khan a hmaan le hmaan lo, a tak si le si lo zong kha nangmah tein i hal pah te. Hi ka ruahnak hi proof um maw, tette um maw, ka ruahnak sawhsawh men maw si ti bantuk zong a thianghlimmi ruahnak, a ṭhami ruahnak, ka nunnak ca i ṭhahnem santlai dingmi ruahnak a si le si lo i hal ṭhan te u law na caah ṭhahnem santlainak zeihmanh um lo ahcun cun tatti proof zeihmanh um lo ahcun ruahnak sawhsawh bantuk men a si ahcun cu na ruahnak cu zumh zong zumh hlah na ruah ning zong in chim hlah tuah zong tuah hlah minung hi khuaruah lo caan a um lai lo cucaah mirang phungthluk bia ahcun you are the prisoner of your own thought na khuaruahnak sal a tangmi thongtlakmi na si an ti cucaah a hmaan Ṭhut lio zongah khua kan ruat, ei lio zongah khua kan ruat, lamkalpa zong khua kan ruat, rianṭuanpa zong khua kan ruat, ilai zongah khua kan ruat. Cu kan khuaruatmi vialte khi thlaici kan tuhmi a si caah cu na khuaruahnak cu a ṭhami thlaici si dingah a biapi tuk. Satan in rian a ṭuan tikah kan lung lak ding in rian a ṭuan. Na lung an lakmi paohpaoh na nunnak an lak khawh tinak si. Zeipaoh te si. Cucaah cu kan lung lak khawh ning Satan rian a ṭuan ruangah cu kan thinlung cu kan i veng a herhnak a si. Kan duhthimnak vialte le cun kan biachahnak songphiatchiah decision kan tuahmi vialte kan lung chungin ai thawkmi a si caah songphiatchiah na tuah hlan ah a tlawm bik voi hnih tal cu ruah ṭhan dingah ruahnak cheu kan duh hna. A hleice in a ngan deuhmi pawl tahchunhnak kai atu camp hi hoi te ko seh camp ka kal lai maw kal lai lo alright biachah na tuah hau cang cu cu tikah um ko seh ah thil dang tuah hau ti bantuk kha a ra lai kha Satan nih cun khatalei ah Pathian he nan i hlat ding in ruahnak ṭhalo an pek lai Cu ve bantuk Thiang Thlarau nih khattelei ah Pathian lei kal hlan dingin ruahnak an in pek lai i rian a ṭuan te lai. A kar lakah a ho lei dah na ṭan lai ti kha a um. Pathian lei maw na ṭan deuh lai, Satan sin i rami lei maw na ṭan deuh lai, asilole na taksa duhnak lei hoih in maw na lungthin nih a hoih lai, na thlarau caah maw na lungthin in a hoih lai timi kha decision a tuahtu hi nangmah na si. Hi thingthei hi ei ko na thi lai lo tiah Satan nih ruahnak a pek. Ka ei lai le ei lai lo ti cu Eve nih khan decision a tuah. Hi lung hi changreu ah cangtir ngat tiah Satan nih ruahnak a pek. A chim ning te ka tuah lai maw tuah lai lo timi cu Jesuh nih tuah lo ding in biachahnak ka ti lai cu amah lam ah sawngpiachiat ai tuah caah kha ve bantukin na nunnak zong ah khin Satan nih ruahnak ṭhalo, ruahnak hmaan lo tampi an pek lai i na lung chuakmi na ruahnak paohpaoh kha zumh dih hlah. Na lung chuakmi na ruahnak paohpaoh kha a hmaan dih tinak a si lo. Cun decision na tuah dingmi le na tuahmi vialte zong ṭha tein i hal ṭhan. Na caah na thlarau caah, na innchungkhar caah, na Khrihfabu caah ṭhahnem santlai lomi decision paohpaoh cu zulh hlah. Nangmah rawhralnak caah a si te lai. Cucaah kanmah le kanmah a caancaan ah hin kan i push haunak tampi a um. Hika ah hin thinlung ram ah hin ral ai doh cuahmah cu. Ka von pe lai a pathumnak lungthin veng a herhnak cu zahan i kan cawn cangmi a si caah kaupi ka von chim lem ti lai lo. Lung sorry nun thlennak tak cu zeiin ai thawk? Nun thlennak in ai thawk. Misual kan si. Misual a kan dawtu Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Jesuh nih kan nunnak a kan thianh khawh, a kan thlenpiak khawh, a kan remhpiak khawh. Sihmanhsehlaw Kawl holh nih cun ကာယကံရှင်ကိုယ်တိုင်ကလက်မခံချင်ရင်ဘုရားဘာမှလုပ်ပေးလို့မရဘူး။ Pumpak in amah nih Jesuh Khrih kha cohlan a duh lo ahcun Pathian nih zeihmanh a tuahpiak kho lo. Cucaah nun thlennak hi lung thlennak in ai thawkmi a si. Theifiang fawinak in ka vun chimh si ahcun sual ngaihchih timi zong hi A taktak ahcun lungthlen kha a si. Hika lei ah thil ṭhalo kan tuah tawn. Kan tuah i Bawipa nih a duh lomi ṭhatlonak hoi te ko seh sualnak kan tuah lengmang in kan nun lehlam a kan hrawhmi a a za cang. A za tawk in kum tampi ka tuah cang caah hihi cu pehzomh in tuah lengmang zong ah ṭhahnem santlainak a um lo. Cucaah Pathian lei ah kai mer cang lai. Ka tuah tawnmi thil ṭhalo ka tuah ti lai lo tiin na tuah tawnmi sualnak kha ngol cang i Pathian lei i mer ding in na lung nai thlenmi kha sual ngaihchihnak taktak a rianṭuan ning cu a si. Phundang in ka chim cia cun sual ngaihchihnak timi cu change your direction. Taksa duhnak lei zulh in na kalmi direction in khan Pathian lei hoih in kalmi direction kha nai thlenmi kha a si. Mah ruangah sual ngaihchih timi hi mitthli tlak i ngaihchia men i emotion men a si lo. Decision a si. Cucu lungthin biachah tuah khi a si. Mah caah atu na nunnak ah cu bantukin ka tuah ti lai lo, Bawipa le ka mer cang lai tiin na von i thim ah hin songphiachian na tuah tikah Pathian lei karhlan khawhnak thlarau ṭhawnnak kha na nunnak ah rian a rak ṭuan. Cu bantukin nangmah nih na tuahmi sualnak kha ngol nai tim hlei lo, pehzomh in tuah nai timh chung cu Pathian nih hramhram in an i thlenpiak kho lo. Mah caah nun thlennak a hram thok cu lungthlennak in ai thok e tiin fakpi in kan cawnpiaknak cu a si. Mithar hna caah philh hlah, atutan kan tlangtar hi zei dah si? Life transforming, nun thlennak tiah khan a si caah cu kong he pehtlai in kan cawnṭi cuahmah mi kha a si ti zong kha reminder bantukin maw mithar tete pawl na van kan dawi sual lo caah ka van ti bia. Pathumnak, lungthin veng a herhmi cu lungthlen loin nun thlen khawh a si lo caah cu ka thinlung cu vawlei lei hoih in kalmi in Pathian lei ka kal cang lai timi kai thlen lai maw, thleng lai lo, nawl ka ngai lai maw, ngai lai lo, ka sualnak kaa ngaichih lai maw, ngaichih lai lo timi biachahtu a si caah kan lungthin kan khuaruatnak veng a herhnak cu a si. Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Cun palinak, lungthin veng a herhnak a ruang cu tukforhnak le sualnak zong cu na lung chung in aa thawkmi an si. Tukforhnak, ṭhatlonak, tuah duhnak, sualnak vialte kha na lung chung in ai thawk. Your heart is battleground for sin. Satan nih na lunglak ai tim. Khatalei ah Thiang Thlarau zong nih amah Pathian lei i karhlan dingin an in lem lengmang ve ko. A bia in a kan lem, kan tonmi thil he a kan lem i cuticun Satan zong nih Pathian Thlarau zong nih an i pai veve. Cu lawng si loin kanmah hrimhrim ah kan nun hlun le nun thar a simi khamh kan co hnu ah thlarau kan nei caah kan nun hlun a simi taksa duhnak le kan nun thar a simi thlarau duhnak kha an i pai cu. Na van ṭial dih caah Bible cacang tete ka van pek hmanh lai. Rom a ngan pariat relnak panga in relnak pasarih kan rel piak lai. Hika hin project ah ka phone in connect khawh van si cang caah khin na kau lo zongah khin a poi lo i cunglei tu kha von ka zoh piak law. Rom ngan pariat relnak panga in relnak pa pariat ka kan rak rel ti te lai. A fa deuh maw, a ngan deuh maw? Za ko ti ka van bitter khawh rih ko. Okay, van ka dawi pa ve te ko maw? An minung sining in nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining ning a duhmi ning khan an lungthin cu a uk hna a ti. Nun hlun taksa duhnak nih, hi taksa duhnak nih tuah tiah taksa duhnak lungchuah ning paoh in a tuah a zulh ahcun khanu khapa cu a taksa duhnak nih a nunnak a uk ti kha si. Ka tu kan chim cuahmah mi pawl kha si. Cun khatalei ah thlarau nih a chim na ning in a nungmi cu thlarau nih a duhmi nih khan a lungthin cu a uk hna a ti. Cu lawng ma silo relnak paruk ah na lungthin cu minung sining nih a uk ahcun ti a phi chuak cu thihnak a si. Na lungthin cu thlarau nih a uk ahcun a phi chuak cu nunnak le daihnak a si a ti. Mah ca na lungthin kha a ho duhnak dah hmunhma na pek i na ukter lai? Pathian duhnak maw? Satan duhnak aw si lo le na taksa duhnak maw na thlarau duhnak an pahnih in an i pai cu. Hi nakin a fiang zong i tati khan ti nakin cun hi nakin a fian zong i a kan cawnpiakmi von zoh law Roma ngan pasarih relnak 15 in relnak 24 kar. Roma ngan pasarih relnak 15 in relnak 24 kar ah a dihlak cu kan relpi lai lo nain kan cawnpiak duhnak zawn te ka von langhter lai. Ka tuahmi thil hi a sullam ka hngalh kho hna lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna a ti. Tuah ka duh lomi ka ka von hlawt dih ko lai. Tuah ka duhmi kha tuah loin tuah ka duh lomi tu kha ka tuah a ti. Cu lawng hmanh si lo a ti. Relnak 19 tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn a ti. Kan dihlak hi kan si pah ngawt dih ko cucu. Thil ṭha kan theih kan tuah kho lo. Thil ṭhalo kan theih kan i sum kho hlei fawn lo. Zei ruangah relnak 20 21 in ka von donh lai. Cucaah thil umtu ning cu hitihin a si ti kha ka hngalh. A ṭhami thil tuah ka duh tikah khan ṭhatlonak kha ka pawngte ah a rak um ko a ti. Ka chunglei in mi nih cu Pathian phung ah khan ai lawm. Biafang dang i cun na thlarau na nun thar ning cun nawlngai bu tein nun a duh. Khamnak co taktak cangmi paohpaoh nih hin Pathian duhning in thlarau lei ah biatak nai duh ko timi ka hngalh ko. Salo maw? Biatak tein ka hlan kan duh ko. Hau ci paoh. Cucu kan chunglei thlarau duhnak nih khan si. Pathian nawl ngaih bu tein a bia ning in amah Pathian bochan bu in nun kan duh dih. Sihmanhsehlaw ti relnak 23 ka chung i phung dang a rak um ve kha ka hngalh a ti. Cu phung cu ka lung nih a ṭha a timi phung a rak dotu kha a si a ti. Nun thar nin thlarau nih cun Pathian duhning te nun a duh. Khatalei ah nun hlun nin cun a rak do lengmang. Cucaah na lung chung ah hin na taksa duhnak le na thlarau duhnak kha an i pai i an i ṭhua peng. Raldohnak pi kha a cang hika. An i ṭhua peng. Cu phung cu ka lung nih a ṭha timi phung a rak dotu kha a si. Cu phung ning cu ka pum chung i rian a ṭuanmi sualnak phung sal ah khan a ka ser a ti. Cucaah milung rethei ka va si dah. Thihnak in a ka kalpitu pum chungin aho nih dah a ka khamh lai? Pathian lawnglawng ning khan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh lai a ti. Pathian lawnglawng nih cu i na taksa nun hlun duhnak sualnak ṭhatlonak chungin luatnak le teinak an in pek khawh te lai. Nain nangmah lei kap in na ṭuanvo a simi cu aho duhnak lei dah na ṭan lai ti kha a si. Aho lei dah na ṭang lai? Atu ah Kawlram a ral do cuahmah ko. Ralkap mipi le Kawl ralkap nan theih ciami kong si caah tampi chim hau lo. Hau le dah na ṭan lai timi kha cu hi ral dohnak ah pahnih ah pakhat cu an tei te lai, an sung te ko lai. Hodah tu lio ah tei, hodah tu lio ah sung timi cu chim awk har ngai, a phi chuak rih lo. Nain phuaikhat cu sungnak lei an panh cuahmah timi kha cu chim khawh a si. Hau phuai timi cu ka van chim lem lai lo. Nangmah tein van ruah ve te lo, van zohchun ve te ko. Kannih zong thlarau ral dohnak ah na duh zongah duh lo zongah vawlei cungah na rak chuak cang ahcun automatic in thlarau ral dohnak celh tualpi a hrinmi na si. Cucaah pahnih lawng a phi na nei. Teinak hmu ding in maw na ral na do lai, silole a sung maw na khan lai. A sung khan ka ti duhnak cu na ralpa nih an in tei te lai ka ti duhnak. Innchungkhar zongah Khrihfabu zongah khin hi ral min hmu khawh lo thlarau ral dohnak ah kan dihlak kan i tel cia dih. Cu ruangah cheukhat innchungkhar cu rawhralnak lei chungkhar buai in sunghnak lei panh in an kal cuahmah mi chungkhar an tampi. Cheukhat Khrihfabu hna zong cuti ṭhiamṭhiam in thihnak lei a panh i sunghnak lei hoih in a kalmi Khrihfabu an tam tuk. Laimi pawl zong atu US kan phannak hi 2004 5 van rel selaw kum 20 kum 20 le tlawmpal kan ti lai cu. Kum hra kum 20 kar hmanh ah hin cheukhat bu dirnak cu kum hra hlei nga lawng si rih. A cu caan tawi chung hmanh ah khin chan khat hmanh a ngu rih lo. Thihnak lei a panh cuahmahmi Khrihfabu an tam tuk. Nan theithiam ko lai. Hi Korea ram zong ah hin ka zumh ko. Ka hmu dih lo nain a thi cuahmahmi bu an um hrimhrim ko lai. Um ma? Um ko lai. Biakinn pawl khar cuahmahmi maw member a zor chinchin tarte lawng an tang cang ti bantuk kha thihnak lei panhmi a karh ti lomi a sungh cu a sungh lei hoih in a kalmi pawl an um. Na nunnak zong cu ve bantuk thlarau ral donak ah bawa tai puai kawl holh in cun duh zongah duh lo zongah hi ral donak ah na tei lo ahcun na sung lai tinak si. Tei maw na duh, sung maw na duh, ho cio paoh cu tei kan duh kan ti cio ko lai. Tei na duh ahcun hitin men in a ngah lo. Na ṭhuat ṭhan hau ve te ko lai. Na doh ṭhan hau ve te ko lai. Cu na doh hnga dingmi na ral ngan bik tu chan ah kan chim lai. Na ral ngan bik hi Satan a si lo. Na ral ngan bik hi na nupi si lo. Na ral ngan bik hi na innpa si lo. Na ral ngan bik hi na miphun si lo. Na ral ngan bik cu nangmah nunhlun a si. Nangmah hi na ral ngan bik a si. Luka le Mathai, be careful. Ka le John le Mark hi vai ah an ngu bak lo maw si aw si lo le a hla tuk caah a mit au le a mit chin kai hmuh lo maw si cu ka thei lo. Si cu a van hla ngai cang cu keimah he cun a nu le tlar hnih tlar thum na ṭhu mi le bang hi cu mit au le mit chin khi thleidan khawh si ti lo. Ka hrawng te a nak mi te lawng a lang cang le nain Luke le Mathai tu kha cu le a hmai deuh ah khin an ṭhut caah mit au le mit chin a lang pah sile thaichun cu fair nawn tein kan tuah lai i nu mai kan thlen lai. Tha lai maw? Lai phil lai ce. Thaizing ah tuzan siri le lo thaizing ah tuzan maw nan duh thaizing? Thaizing. Mark kha hmai ah nan rak ṭhu dih lai. John kha hmai ah nan rak ṭhu dih lai. Luke le Mathai kha hnu ah maw thaizing in okay? Nikhat lawng tang ko cang caah khan cuticun an von fel lai. Cu lo ahcun Mathai le Luka rumro ka dirter sual lai. Kha Mathai cu an dir cang i Luka second warning si cang hi. A voi thumnak cu a ngah ti le lo minute 25 lawng kan tang ko caah rari kha Mathai I mean Luka nan pawng ṭhumi pawl kha nangmah ruangah dir ka duh lo maw ti van chim ta. Kei kan pe hna lai. Mah ruangah hin na duh zongah duh lo zongah thlarau ral dohnak celhtualpi ah na um caah teinak hmu ding in do hna u sih. Hallelujah. Kan hal tuah lai bawa ṭai puai timi hi thlarau ral dohnak ah taksa duhnak le thlarau duhnak kan ti lai cu na thlarau le na taksa caah maw hi pahnih kar lakah hin sung maw na duh te tei duhmi papoh kut thlir hna u sih pasal kan um. Thank you. Teinak in kan nun a dong khawhnak caah tutan ah kan cawnpiak ko lai. Ka van pe rih ko lai. Mah caah kan nunnak kan chunglei lungthin hi raldohnak pi a si. Satan le Thiang Thlarau an panin chia ta phot dih seh. Nangmah te hman khat ko an i thua cu. Hmunkhat ka van kau piak ta hmanh lai. Cucu Galati a ngan panga relnak 16 le sarih si lai. Galati ngan panga relnak 16 le sarih ah ka chim duhmi cu hihi a si ti. Thlarau nih nan nunning kha lam hruai hna sehlaw nan minung sinak duhning khan zulh hlah a ti. Thlarau nih lam hruai ko seh, na nun hlun in lam hruai hlah seh a ti. Zeicahtiah cun, zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu thlarau nih a duhmi he khan an i ralchanh i thlarau nih a duhmi cu kan minung nunhlun sining nih a duhmi he khan an i ralchan. Annih pahnih cu ral an si. Cu sullam cu tuah na duhmi kha na tuah kho lo tinak a si ti. An pahnih in an i pai peng. Nangmah hi tatti na si. Rian na ṭuan lio ah ai tuzan lei cu inn ka phan tikah zei kum sia Bible rel ning na ti. Right? Nai timmi a ṭha tuk ko nai nai tim ning te na hlawtling bal maw ai kha? Rawl ka nai tim caan a voi tam tuk, thlacam nai timmi a voi tam tuk. Bible rel nai timmi a voi tam tuk nai na awng min mi a tlawm tuk. Na pawng ṭhumi tha van pek ka hawi nangmah lawng salo ka si ve ko van ti ta. Kan si di cio ko si lo maw? Kan i tinhmi a ṭha nain inn kan van phan taktak ahcun Bible rel nai tim ko nain zei le zei si maw a rak ra ko kha. Phone a ra che. Ai cu te tuah a hau thil suk a hau ti che. E dawr va kal ta a hau ti che. Zei le zei si maw a ra a ra i Satan zong a si pah. Cu pinah na nun hlun zong a si pah. Mah caah annih pahnih cu an i pa i an i ṭhuat peng i a tam u cu taksa duhnak nih a tei tawn. Zei ruangah na lungthin kha na nun hlun na taksa duhnak le na ṭan cu na nun hlun na taksa duhnak le na ṭan caah khan mah ruangah na thlarau duhnak kha a sung zungzal tu a cang. Hi he pehtlai in Bible chungah a kan cawnpiakmi pakhat te a kar ah ka van tenhpiak ta lai 5 minutes hrawng. Hau kong ah kan hmuh ti ahcun Abraham nih fa pahnih a nei. Abraham nih fa pahnih a nei i upa u kha hodah si? Isak e? Esau tiah ka theih sual maw si aw? Hodah si? Abraham fa upa u kha? Ishmael a ngakchia deuh kha? Isak. So Ishmael nu kha hodah si? Hagar, okay. Sal nu nih a hrinmi a tuanbia nan theih cia ko cu. Abraham Pathian nih biakamnak pek, tefa kan pek lai, million nga an chuak te lai ti. Nain Sarah nih le cun Abraham le a tar cang. Cutikah Sarah nih ruahnak a pek. Kha kan pa, kan sal le nih hrinmi zong kan fa si ve ko cu te a ti. Cucaah ka salnu kha ihpi law a hrinmi cu kan fa ah tiah a van ti. Tuchan holh ka hlan ahcun a nupi bak nih khan nupi a kawlpiakmi a si. Abraham a mak tumi kan chimh lai maw? Thil dang vialte hin Pathian a hal peng. Bawipa ka tuah lai maw tuah lo tim Pathian he khan time de kan ti lai cu. Nain a nupi nih Sarah ipi kong ruahnak a cheuh ah a hal bak lo timi Bible ah ka hmuh. Voi nih hal hau lo, voi nih chim hau lo. Van ṭhat a ti salai cu. Kan nu na ruahnak a ṭha tuk. Nangmah ṭheu ṭheu hi nu cem na si ko ti ko lai cu dah. Anmah le holh tein maw. Caan caan ah hin maw minung ngai hi kanmah duhnak ruangah khan Pathian khuakhan ah kan ruahmi a tam tuk. A um tawn. A dang pakhat Abraham kong ka van kir hlan te ah cucu Jonah a si. Pathian nih Nineveh khua sinah thawngṭha chim dingin a va thlah. A duh bak lo caah a zamtak Tasu khua lei ah khin a zam. A zam i makha a cinmi lawng hi ai tong sual tiah nan ruah sual men lai. Kum thum ah voikhat lawng a rami lawng a si khakha. Kum fatin te a rami lawng si lo. Cu tluk in rat a har tukmi lawng zaam a duh lio te caan ah ai tong sual i aw Bawipa nih chim hlah seh ti a ka duh piak ṭhan si ko lai tiah lak sual fawi te cu mah caah a zaam taktak caah zeidah a cang ti nan theih ko cu thlichia tilet a hrang lawng a pil deng mang in cutin a um Zumtu tampi hna nih hin an ti tawn le Pathian mi hna nih thluachuah an rak phorh tiah khan an ti. A hmaanmi Pathian minung tampi an um ve ko. Nain Jonah ruangah a citmi lawng chung i an ngeihmi thil vialte ti Bible chungah an hlonh dih ti. Kan lawng pil sual lai tiah an hlonh dih i sipuai i a ṭhih bak ko kha kha. Thluachuah le lam maw phorh silole ngeihciami vialte zorter ti cu nan hmuh ko lai cu right? Ngeihciami vialte zortertu Pathian rianṭuan minung phun an um dawk atu chan zongah thluachuahtu phorh loin ṭhatlonak tu a chuahtermi phueh pawl kha bantuk minung phun zong hi an um ve ko. Va si ko seh. Jonah kum thum ah voikhat te ai tong tikah Bawipa rem ruah si ko lai tiah ruah sual fawi nain Bawipa rem ruah si lo. Abraham a nupi nin ka nu ka salnu ipi a ti tikah Bawipa ram ruah si ko lai tiah no Bawipa ram ruah si bak lo. Nau hrin. Cuticun Samuel a chuah. A van upa nupi lawngah Pathian biakam ning te Isak a rak chuak. Khai tikah liante an i celh. Liante an i celh i Ismael nih a nau Isak cu a serset tiah khan kan hmuh. Cuticun a zawthlaih a tei. U le nau an i ṭhua. Upa u le ngakchia deuh an i ṭhua i of course upa deuh nih cun tei ko lai cu. Cucu Sarah nih a von hmuh tikah a siarem lo ngai. Sarah nih a hmuh tikah ziah Salnu le a fa nih cun ka fapa Isak rocotu taktak a si dingmi kha a pa ro hrawm ding a si lo a ti. Hrawm ding a si lo cucaah ṭhawl bak ding si tiah a ti. Biakam thar ah um ko Galati a ngan pathum atu ka chim hi relnak 20 wait 29 Galati ngan pathum cucaah Khrih ah Abraham tefa no Galati ngan pahnih si mang e ka zo ta lai. Pathum Pathian chikat te maw si ahcun nawlbia 24 Khrih ah zumtu nawlbia tam lo pali ah si lai dah ka ti. 31 chungah khan a si. Yep. Galati ngan pali relnak 27 in 31 tiang khi 32 tiang a si. Ka van ruah lai i Isak cu Pathian laksawng 28 tangah ka u le ka nau hna Isak cu Pathian biakam thawngin Pathian fapa a si bantukin nannih zong cu Pathian biakam thawngin Pathian fa nan si ve. Hawi phung kal ning in hrinmi fapa nih Pathian thlarau thawngin hrin a simi fapa kha a serset bantukin atu zong ah hin a si ve ti. Wait, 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 wait. Ma cu biafang te kha point out ka van duhmi a si. Hawi phung kal ning in hrin in hrinmi fapa nih a ti Pathian thlarau thawngin hrin a simi fapa kha a serset bantuk in hi biafang te hi cinken atu zong ah hin a si ve ti. Atu a ti ca kan chan te a tel maw? A tel. Hawi Hawi phung kal ning in hrinmi fapa nih Pathian biakam ning in thlarau thawngin hrinmi fapa kha a zoptlaih a serset kawl holh in a naicin de atu zong ah si ve ti von ci ken te. Cucaah sihmanhsehlaw ti cathiang nih zeitin ah ti salnu le a fa kha ṭhawl hna zeicahtiah salnu le fapa nih a luanmi nu fapa he an pa ro kha i hrawm hlah seh a ti a si lo mei a ti. Ṭhawl bak ding ah a ti. Cucu Genesis ah kan van kirpi tuah la hi kong ah khin. Genesis a ngan 21 siamang. Relnak pakua in ai thok in ka theih. Ya, nikhat cu Egypt minu Hagar nih Abraham a hrinpiakmi fapa Ishmael kha Sarah fapa Isak he cu liante an i celh a ti. Cun Sarah nih cun a hmuh i liante an i celh tikah hika ah cun liante celh ti lawng kha a lang cang. Version dang ah cun tunai kan rel piakmi ah Ishmael upa deuh pa nih ngakchia deuh Isak kha a sersiat i a nai cin de a tei. A nu nih a hmuh tikah a duh lo. Cucaah Sarah nih a hmuh i hi salnu le a fapa hi ṭhawl hna. Ka fapa Isak nih a co awk hnga a simi na chawva vialte, na roco dingmi vialte hi salnu fapa nih hin a tinco ve awk a si hrimhrim lo a ti. Philh hlah, hi kong hi anmah caah ṭialmi si lo. Nangmah le keimah ca a si i atu zong ah hin si ve a ti. Cuticun relnak leikhat ah hi nih hin Abraham cu a lungre a theiter ngaingai. Zaangfahnak te vun ka zulhpiak ta. Hi nih hin Abraham cu a lungre a theiter ngaingai. Zeicahtiah Ishmael zong cu a fapa a si ve. Ah, Ishmael zong cu zahau si? Midang sama? A har maw? Ṭhawl a fawi maw? Ṭhawl a siang maw? Siang bak lo. Cu tikah Pathian nih a ti zei a si? Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham cu a thawh i, ngakchia pa le na sal Hagar kongah lungrethei in um hlah. Sarah nih an chimmi paoh cu tuah ko. Zeicahtiah tefa kan kamhmi cu Isak chungin an chuak lai. So, atu zong ah si ve timi hi kanmah hi zeidah ai sang siapa aw ti na lak khawh men. Thlarau kong i a kan cawnpiakmi a si. Hitihin na fiannak ding ca kan chimh lai. Bible chungah rocotu cu anmah Jew mi phung kal ning zongah kanmah zong hi a taktak ahcun upa u hi rocotu a si. Fatir ha rocotu dingah thim zungzal a si. Nain Genesis chung ka von zoh tikah fatir nakin upa u ning khin upa deuh nih hin ro hmuh loin ngakchia deuh nih hmuh lengmang. Abel le Isak upa pa nin upa deuh nin lung a tonter lo. Abel ngakchia deuh nih Kain le Abel sorry ngaithiam Kain le Abel ah Kain in lungtonter loin ngakchia nih lungtonter. Kain Abel a von dih hnu ah atu ah Ismael le Isak. Cu zongah upa deuh Ismael rocotu ding a si la nain ngakchia deuh Isak. Upa deuh nih ngakchia pa kha a zoptlaih, a serset, a tei, a nek, a ṭhuat hnawh. Atu zong ah si ve ti. Okay. Taksa lei ah ka van lak piak lai. Thlarau lei kong ah kan mah caah. Na taksa le na thlarau ah hin thlarau lei khamnak kong ah ahodah hrin hmasa a si? Taksa maw hrin hmasa a si thlarau lei ah? Zeidah hrin hmasa? Taksa kan theih cia si cu. Na nu paw chungin na rak chuak ah na piang thar cia si ma? Si lo. Na nu paw chung na chuak ah na hrin ṭhan rih lo. Cutin taksa in na rak ṭhang, na rak ṭhang i cheukhat cu kum 20 cung si nupi lawngah nan hrin ṭhan thlarau lei ah. Cheukhat cu kum 30 nupi lawngah nan hrin ṭhan thlarau lei ah. Kei cu 2012 ah ka hrin ṭhan. Ka taksa kum in ka chim ahcun 28 si rua. Cu lawnglawng ah ka hrin ṭhan. So, cuti si ahcun kan taksa le kan thlarau ah ahodah upa deuh a si? Taksa maw upa deuh thlarau? Taksa. Kum 20 le kum riat chung ka taksa duhnak zulh in ka rak nung. Kum 20 le kum riat ka tlin hnu lawnglawng ah ka thlarau lei thlarau lei ah ka rak hrin ṭhan tikah ka taksa kha kum 20 le kum riat pak a upa deuh. Ka thlarau tu cu cu lio ahcun kum khat te lawng a si rih. Mah caah taksa kha upa deuh a si i thlarau lei ah hrin ṭhan ah thlarau kha ngakchia deuh a si. Upa deuh kha a ṭhawng deuh caah taksa duhnak cu a ṭhawng deuh caah thlarau duhnak a simi thlarau a simi a ngakchia deuh kha a tei zungzal. Atu zongah a si ve tiah Bible nih a chim. Mah ruangah na taksa duhnak le na thlarau duhnak ah na taksa duhnak na upa u simi na nun hlun taksa nih khan ngakchia deuh a simi na thlarau kha a ṭhuat hnawh lengmang nak si. Atu zongah si ve timi a ṭhuat hnawh lengmang caah nain Pathian biakamnak cu a pa ro kha upa caah si lo ti ngakchia pa ca lawng si ti. Hallelujah. Na taksa duhnak kha ro pek an i tim lo ma cu kong zong ro timi sullam tampi langhter ka duh nain caan um lo caah nidang tu ko seh. Pathian nih thluachuah an pek an i timmi biakam an i timmi cu na thlarau caah a si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Na thlarau puitlinnak ding caah cun an pahnih kepchih a ngah bak lo. Satan hrai le Krit hrai kepchih a ngah lo. Cu bantuk in taksa duhnak le thlarau duhnak kepchih a ngah lo. Cucaah zeidah tuah hau Abraham? Na duh zongah duh lo zongah nan nu chimmi tuah ti. Upadi upa kha ṭhawl ti. Nain Abraham a siang bak lo. Zeicah ka fa si ve a ti. Ai fa a fawi lo. Hei zoh hmanh. Kum tampi na rak tuah ve lengmang mi na taksa duhnak kha ngol bak ding cu a fawi ma? Na sian ma? Na sian lo zong ah a fawi lo zong ah Abraham ka bia ka duhnak tlin seh ti na duh ahcun ṭhawl ko ti kha a ti. Cucaah Abraham nih zeitin ah a ṭhawl ti cu mitthli bakin a ṭhawl. Kha ve bantukin nanmah ceu zong na taksa duhnak cu na mitthli bakin na ṭhawl hau ve te lai. Na rak tuah tawn lengmang mi an lem tuk cang ka theihthiam ko. A fawi maw fawi bak hlah. Kan i ziak tuk cangmi kan zia te kan comfort zone kan ti lai cu kan i ziak tuk cangmi kan tuah tawnmi kan zoh tawnmi kan ei tawnmi kan umtu ning kan chim tawnmi cu kan i ziak tuk cangmi taksa duhnak upa u upa deuh a simi kha na mitthli bakin ṭhawl a hau ve. Tampi lakah pakhat te. Hoi zoh law kan taksa duhnak kan tuahmi tete pawl hi a ṭha lo nain kan i ziak tuk caah an kan nuamhpi mi thil tampi a um ko. Ka van hal lai maw? Sualnak tuah timi hi a ṭha lo a hmaan nain a nuam dakaw. Sama? Kan hal tuah ning thathut hi a nuam ma? A ṭha maw? Nain a nuam maw? Nuam ee, nuam. Zai hi a ṭha maw? Nain a nuam maw? Nuam lo ee. Ule nau na hei ti sawhsawh le si na hei zai ah hin dakaw minung hi kan thinhun pai kan von chim ah hi chim deuh deuh ka thaw deuh deuh right zai deuh deuh zai ding hmuh deuh deuh zai hi a ṭha lo ama nain a nuam cu thathut hi a ṭha bak lo nain a nuam cu a zohchia bia si zeihmanh tuah lo tein AC te CRM te ihkhun cung te von um sofa cung te von ṭhut i phone te von deh sawhsawh TV te von zoh sawh a nuam tuk cu te right cu ve bantukin thil dang tampi a um phone zoh hi a nuam maw nuam e shopping kal nuam maw nuam ṭhatlonak paohpaoh sualnak vialte hi nuamnak phun khat a kan pek dih ko cu kan tuan lengmang ca an kan nuamhpi ca ngawl kan siang ti lo midang si lo nangmah na si nain na thlarau roco seh ti na duh ah tuzan zong ah cu kong zong tlawmpal kan van chim te lai na duh ahcun upa deuh simi taksa kha na ṭhawl hau te lai zaangfah a ngah lo nai ziak tukmi na taksa duhnak ṭhawl bak ve kha zaangfah bak loin na pawng ṭhutmi kha a liang ah fak tuk loin von bengh law na taksa upa pa kha ṭhawl von ti ta von ṭhangh pah in maw Cu lawnglawng ah khin a ngah lai. Ṭhawl hau maw? Taksa le upa an i pai maw? Upa le ngakchia an i ṭhuat ah hodah tei tawn? Upa. Kain le Abel ah ho nih dah tei? Isamu le Isak ah ho nih dah tei? Cun Esau le Jakob hodah roco? Upa maw ngakchia? Ngakchia. Manasseh le Ephraim ngakchia deuh pa nih thluachuah a co. A pu Jakob nih Israel nih thluachuah a pek ah a kut kha ai kalh. Ngakchia pa kut lu cungah orhlei a chiah. Upa u sinah kehlei a chiah. A pa Joseph nih a zoh ei ka pa hi a tar tuk cang ca khan a palh salai ti. Remhpiak ai tim. Joseph dai ka palh lo ka thei ko ti. Cucaah Bible chung kan zoh tikah a hram thok in a dongh tiang upa u nih si loin ngakchia deuh pa nih rak si peng. Cun hmasa bik Adam le hmanung bik Adam tiah Korin chungah kan hmuh. A hmasa bik Adam nih Pathian tinhnak a tlin ti lo. Hmanung bik Adam Jesuh ngakchia deuh nih Pathian duhnak a tlinter. Cucaah na thlarau duhnak le na taksa duhnak an i ṭhuat tikah Isamuel le Isak an i ṭhua i Abraham a lai ah a um cang. Aho lei dah a ṭang lai timi Abraham nih biachahnak a tuah hau. Abraham cu na lungthin ah i ruah phot sehlaw Isamuel cu na nunhlun taksa ah hei chiah sehlaw Isak cu na thlarau ngakchia deuh ah i chiah sehlaw Abraham nih ngakchia deuh pa Pathian biakam ningin thlarau in hrinmi ngakchia deuh a simi Isak lei a ṭanh bantukin mitthli bak he khan a fapa a si vemi upat u kha a ṭhawl bantukin nang zong cu na taksa duhnak na tuah tawnmi nai ziak tukmi te a si nain na thlarau ṭhanchonak le Pathian duhnak tlinnak ahcun lungfak bu in na kaltak a hau te lai. Na taksa duhnak cu na kaltak a hau te lai. Cuti lo ahcun na taksa nih a tei ahcun nangmah lehlam thluachuah na sung te lai. Cucaah taksa duhnak i teiter hna hlah usih. Hallelujah. Nan chungah ral ai do peng ral ai do peng a donghnak bik panganak nunnak le daihnak le lawmhnak tawhfung cu kan thinlung a si caah kan lungveng a herhnak a si. My heart is the key to peace and happiness. Na lungthin hi lawmhnak, daihnak, nangamnak, nunnak i a tawhfung a si. Tunai i kan rel piakmi Rom pariat chungah a um. Thlarau nih an chim ning in na nunnak na lungthin cu na ukter ahcun a ti. A phi chuak cu nunnak si lai, daihnak si lai, lawmhnak a si lai a ti. Cucaah hitihin kan cawnpiak tuah lai. Zia minung tampi kan i lawm kho lo. Happiness life timi lunglawmh nun kan ngei lo. Thluachuah hi tluk in kan co ko bu ah khan zia kan i nuam kho lo timi le atu i secret lunglawmh nun biathli kan cawnpiak tuah lai caan kan nei rih ko caah lawmh awk tluk in kan i lawm lo, nuam awk tluk in kan i nuam lo, diriam awk tluk in kan i diriam lo. Happy le joy hi ai dang maw? Mirang holh ah ai dang. ဝမ်းမြောက်ခြင်း, ပျော်ရွှင်ခြင်း, ရွှင်လန်းခြင်း a sullam ai dang dih, a rianṭuan ning ai dang dih. ဝမ်းမြောက်ပျော်ရွှင်သောအသက်တာဖြစ်ဖို့ လျှို့ဝှက်ချက်ဘာလဲ kan ti lai cu. Okay, tuzing ah kan hal cang. Kan cawnpiak cangmi ah tuzing kan halmi le kan cawnpiakmi ah minung kan thinhunnak a ruang phunruk in kan cawnpiak. Na cinken rih ko lai dah ka zum ko, right? Kan thin a tawi khunnak a ruang tete pawl, alright? Von chim ta usih law, group pakhat nih hin phun hnih cio von chim phot usih law. Cauk zoh hlah, keimah ka zoh law, kain Luka in von thok ta usih. Khan Luka zakfahnak te Luk thinhun a fawinak a ruang phunruk lakah pahnih tal von chim tuah, in order in a hau lo. Mitku vuai lo. Rawlṭam. How about John von chim ve? Taksa fak le thabat caan le ha? Pahnih lawng ko seh ca kawi dihlak in chim ti ma cu midang ca um lo cu. Okay. Thabat caan le taksa damlo fah caan. Okay. Ka lei vei te ma mathai te tang rimi. Ruah ning in thil tlamtling lo caan, duh ning in kal al caan, cun te pakhat tang rih. Caan ngei lo i i manh lo caan, i mat lo tuk ah. Sile mak te zei si kha a tangmi. Tang ti lo. Si cu chung in kan lungtlin lonak, kan thin a kan hunternak a ruang khai a paruknak kan duh ning in kan co lo caan ah hin kan i nuam lo timi te khi char ka van duh ṭhan. Pakhat te ka van chim manh lai. Covid hlan ah khin Kawlram i thawng chimtu Pathian mi hmang ngaimi Pathian rianṭuan pakhat cu US ah a rak tlawng. A voikhatnak a si. Thla hnih cheu chung US ram i an sawmnak te pawl a kal i thluachuah laksawng US dollar thong 70 ring lo thla hnih cheu chungah a hmuh. A tam maw? I lawm ding si maw? Nain ai lawm lo. Ai lawm bak lo. Airport ka thlah tiang khan a lungtling lo. Cun kan khua ah kanmah bu cu si lo kan umnak ah a fanu te hi ca a thiam tuk. 98, 99 ti bantuk hmak a hmuh. 97, 98 ti bantuk za dengmang 100 hmuhnak caan te um ve ko. Cu tluk ca thiammi fanu te i nu le pa an i lawm awk sama nain an i lawm lo. Zei ruangah ti ahcun cu Pathian rianṭuantu nu nu ka ti sual cu Pathian rianṭuantu cu nu si maw pa si maw ka langhter duh lo caah maw a rak ra i a rat rat hlan ah khan thla a cam cia. Pathian nih a hmang bakmi minung a si ka theih ko. Kawlram ah mission ṭuanmi zong a kau tuk a ngan tampi a nei. Tuhlan zong ah tangka tam tak Pathian in thluachuah pek balmi minung a si. Pathian thluachuah ṭhawnnak peh balmi a si caah thla a cam. Bawipa, zeizong vialte tuah khotu na si. Keimah ca si lo, nangmah rian caah le cutin khatin a ti thla a cam i American an rum tuk mah caah 1 million US dollar atu tan ah thluachuah ka pek ko tiah thla a cam. 1 million dollar a hal. Bible chungah hin khoika hmanh ah khin na duh ning paoh in na ka halmi paoh kan pek lai a ti ma Pathian nih? No. Na herhmi vialte kan pek lai a ti. Duhmi le herhmi hi ai dang tuk na nan fiang ko lai ka zumh ko. Cu tikah cu Pathian rianṭuantu cu 1 million US dollar ruahchan in US a ra. Thla nih cheu ah US dollar thong 70 lenglo hmuh timi hi American um laimi rian a ṭuanmi kumpi kum khat an ṭuan man ah thong 40 an hmuh lo cu. Kei zong khua ka tlawng peng laksawng ka hmuh ngai ka ti zong ah hin kha bantuk ka hmuh lo. Te ko seh maw COVID hlan kong ka ti bia si 2018 liu hrawng ah khin a si. A duh ning in a hmuh lo tikah thong 70 nih a lawmhter kho ti lo. Zeitluk tiang tiah cun keimah nih airport ka vun thlah a donghnak ni Kawlram tlun ṭhan ding zong ah hin 1 million a ti ṭhiamṭhiam rih. Minung pakhat in maw boss te mirum million ah maw billion ah pakhat nih check te von ṭial piak i pek ning phun rumro kha ai ruahchan rih. Ka point cu duhmi ning in hmuh lo tikah hmuhmi cungah lawmh khawh si ti lo. Cucu a biathli pakhat ai tel. Tunai ka chimi an fanu te 98, 97, 99 za hmu pa zongah ai lawm lo na a ruang cu a nu nih a si cu. Hi tluk tangka dih in sianginn kan chiah private sianginn kan kai tir i zei ruangah number one na hmuh lo ti a si ko. 100% bang hmu dih ding ah duh viak. Za za a dihlak ten subject vialte hmuh seh. Khan chungah class chungah top one bak si seh ti a duh piak. A fanu te kha top two a si. Cu tluk ca a thiam i pahnihnak a hmuh zongah a nu ai lawm kho ti lo ai. Zei ruangah? Anih nih a duhmi cu pakhatnak a rak si ai. Cu tikah a sik tikah a fanu te zong ai nuam ve ti lo cu. Cucu simple tahchunhnak a si i a tak zong si fawn. Kan nun zongah nifatin te daily life ah kan tonmi le kan hmuhmi le kan sining le kan a kan lawmter lomi le kan lung a kan tuaitanmi pawl le kan in kan puantermi vialte thil fate si zongah hin a si dih dakaw a dihlak tein si dih. Mah caah lunglawmhnak timi hi mah duh thim a si. Hitin ka van cawnpiak hmanh lai. Vawlei cungah Bawipa nih an pekmi thluachuahnak in join zia na thiam lo i lawmhpi nuamhpi zia na thiam lo ahcun na buai peng lai. Nai nuam peng lai lo. Tihin hrilhfiah selaw na fiang deuh lai. Minung hi Pathian nih duhthimnak a kan pek bantukin kan thim khawh lomi thil zong tampi a um ve. Tahchunhnak, nu pa ti bantuk maw na nu nih an hrin tikah ka nu pa si ding rak ka hrin tiah ahohmanh kan thim kho lo. Nu si ding in a rak chuakmi na si lo. Laimi phun i hrin ding in na thimmi sama si lo. Nangmah nih duhthimnak na nei lo hi bantuk kong ah tampi um rih. Nikhua hna zong hi nangmah nih na thim kho lo. Ruah sur seh, ni ceu seh, ni tlang seh ti bantuk zeihmanh nawl na nei lo. Duhthimnak nawl zeihmanh na nei lo cu bantuk ah. Cucaah hitihin kan chimh lai. Nangmah nih na control khawh lomi thil paohpaoh te cungah cutin khatin tiin lungput le ruahchannak va ngei hlah. A dang tahchunhnak, kei nih cun nan member dihlak tein rak kai seh tiah ka hei duh ko hnga ti ko seh. Nan ka tuah khawhmi si lo cucu. Hi hallpi khat dih hna seh tiah ka hei duh hnga, kai ruahchan hnga. Thla cu ka cam khawh ko lai nain amah khan um lo. Cu bantukin mi vialte ra seh tiah ka duh i ka duh ningin nan dihlak a chuak lo ahcun keimah lehlam ka inn puan ka thinhung lai i a donghnak ah keimah lehlam a tuartu ka si lai cu. Lai cawnpiaktu cheukhat ka hmuh bal ka bantuk. Member kha tahchunhnak cheukhat Khrihfa kan zul ngai cu. Member zong ah hong simi ah crusade kai mi 20 30 te lawng si cu a tuk ve cu. Maka tikah an thinhun an mawh ve lo. Nain an palhnak cu a thinhunmi kha a ra lomi hna cungah thinhung. Nain a von zai tikah a ra chunmi hna sin a zai hnawh hoi cu. Ai sai bak lomi kha. So minung tam seh tlawm seh ti cu keimah nih ka tuah khawhmi a si bak lo i tam zongah tlawm zongah kei ka tuah khawhmi cu a tam si le Bawipa kai lawm. A tlawm zongah Bawipa kai lawm. Pakhat te a si zongah Bawipa kai lawm. Cucu keimah le kap in ka thim khawhmi ka tuah khawhmi a si. Pakhat man nan rat lo zongah Bawipa kai lawm ka ti ṭhiamṭhiam ko lai. Zei ruangah pakhat man nan ra lo ahcun chim hau ti lo le ka tha dam tuk lai cu. Tam zongah, tlawm zongah, rat zongah, rat lo zongah kan tuah khawh lomi thil zeizong vialte cungah a si ningin cohlan i nuamhpi lawmhpi zia thiam dingin Bawipa nih kan duhsak piakmi si. Hitihin phungchimtu chungah kan cawnpiak. Phungchimtu a ngan panga. Relnak pahra ah phungthluk bia si loin phungchimtu si lai. Relnak pahra 11 ah hitihin a chim. Tangka duhmi na si ahcun zeitik hmanh ah ka za cang tiah na ti kho bal lai lo. Rum a duhmi na si ahcun na duhmi vialte kha cu na hmu kho bal lai lo. Ati vun ka zulhpiak ta na duhmi vialte kha cu na hmu kho bal lai lo. Kha duhmi kan nei maw? Ai kan duhmi hi a tam tuk dakaw. Tahchunhnak ah sam kan duhning pungsan ai dang, mittlam kan duhning kha ai dang, kan hmai kan duhning kha ai dang, kan natun duhmi ai dang, kan ketin duhning ai dang. Ah, a tam khawh ve ning hi maw? You want too much. Na duhmi hi a tam tuk. Nipuan kong ah phun dang, innpi ṭam mawi ning, ihnak khan kong ah phun dang. Na duhmi a tam tuk i cu na duhning theng tein a zeizong vialte thil fa seh thil ngan seh a cang lo ahhin na inn a puang cang cu. Nai nuam ti lo cu. Sile a dang pakhat theih haumi zei ruangah dah duhmi a tam tiah cun te duhnak tam a ruang cu na nun na thluachuah kha mi thluachuah he na tah lengmang caah a si. Mi kha na zohchun lengmang cu an pum le na pum, an vun le na vun, an mui le na mui, an pa le nan pa. Salo maw? Kan tah lengmang dong cat lo in ca caan ah Lai nu banzai ah hin zei ruangah me zohman koi cio a pa tham cu an nu a dawt ning hi nang belte na thun sawhsawh. Ka dua kan chim lai koi cio pa hi koi cio pa si nan pa sa lo cu. Zeihmanh vai tah lengmang ning sa lo cu. Mi he na tah lengmang tik ah khan a neimi kha nei na duh ve. A sining a comi kha co na duh ve i cu tikah a neimi na nei lo tikah khan na hnah chuah cang. A neimi bantukin si na duh nai zuam i na phan ve lo tikah na si a vang. Cu tikah zeidah a cang? Mi nih neimi kha neih na duh tikah na nei ciami ah nai lawm kho ti lo. Na nei ciami ah nai lawm kho ti lo tikah cu nih cun nun nuam lo in an umter cang. Mah ca Bible nih hitin Bawipa nih kan cawnpiakmi cu a si. Relnak 18 ah hitin chim. Hihi ka hmuhmi cu a si ti. Mi nih hin a ṭha bik in a tuah khawhmi cu ei i din i Pathian nih nunnak tawi a pekmi chungin rian a ṭuanmi chungin a hmuhmi kha i nuamhpi hi a si ko a ti. A ṭha bik tuah khomi cu Bawipa nih an pekmi kha i nuamhpi. Cucu minung kan covo a si rian hlei kua. Pathian nih mi pakhat khat cu rumnak le thilri a pek i cucu an nuamhpiter hna ahcun a nuamhpiter hna ahcun Pathian sinah ai lawm awk a si i a ṭuanmi cu aa nuampi awk a si ko ti. You must enjoy your life tinak si. You must enjoy your job. You must enjoy your family. You must enjoy your church. Na innchungkhar nai nuampi awk si. Na rian nai nuampi awk si. Enjoy timi biafang maw? Na nunnak nai nuampi awk a si. Cucu Pathian pekmi laksawng a si. Tuna ka chim bantuk e. Na ngeih ciami ah nai nuampi lo ahcun a thar lengmang han na kawl te lai. A thar lengmang na kawl lai hiti hihi minung kan lungput kan sining a si. Na nei ciami ah naa nuam lo naa lawm lo ahcun a thar na nei zongah an lawmhter hlei lai lo. Ngeihchin kha nan duh te ko lai. Atu na nei ciami ah khan nai nuam lo ahcun a thar na kawl lai, a thar na cawk tik zongah hin maybe nikhan ni ni zarh khan nan si lai, a dang thar khan na kawl ṭhan hau te ko lai. Cucaah na duhmi vialte kha na hmu bal lai lo a ti. Cu lawng hmanh si lo a ti. He chatian na kawl na kawl na kawl na kawl lai na von ngeih lai na rum lai tangka thilri inn motor brand ṭha ṭha na nei zong ah khan a donghnak cu ka nei ti lawng khan na miakpi si lai nai nuam hlei lai lo a ti. Cucu hika relnak 11 ah chimmi bia a si. Ka van rel piak ṭhan hmanh lai. Na rum deuh paoh ah hin na cawm awk kha a tam chin lengmang ko i a man ngai ti. Thilri kan ngei deuh deuh ah thil suk ding tam chin chin right? Aman cu fa ngeimi le fa ngei lomi an i dang tuk. Single life lio ahcun zalong te um khawh a si. Nupi von ngei ah hin tlawmpal te a bit chinchin right? Tlawmpal ah fa von ngei ah hin fa hmanh ah hin pakhat ngei le pahnih ngei ai dang cang. Pakhat le pathum ngei ai dang cu fa ngei deuh ahcun rian tam deuh ve ka ti duhnak. Amah Pathian in chimmi si. Cucaah hin Thilri tam chin na neih lengmang ahcun nai miakmi cu ka rum ti lawng kha nai miak lai i na zohkhenh dingmi tu kha a tam chin lai ti. Cun relnak 12 rian hrang a ṭuanmi cu ei awk a za a ngei ca a ngeih caan a um lai, a ngei lo caan zong a um lai. Sihmanhsehlaw zan tal ah hin ṭha tein ai hngelh khawh ti. Sihmanhsehlaw mirum cu tampi a ngei ko nain lungrethei ngai in khan hngelh khawh lo in a um tir tiah cheukhat nunzia pawl si. Hi tluk in Bawipa nih thluachuah a kan pekmi zongah nuamhpi zia an thiam lo, enjoy zia an thiam lo caah hin lungrethei in an it. Ai nuam lomi hna cu lunglawmh nung happiness life a nei lomi pawl cu ih zong ah khin a van i hngelh sawh si ai dinh lo. Tho zong ah hin mithmai pal nih thanuam te tho si lo, lungnuam lo pi tho peng ko. Cucaah enjoy zia na thiam a hau. Zeitin kan ngeihmi ah Paul nih chim bantukin lungsi hnangam tein nunzia thiam dingin hitihin kan cawnpiak chap lai. Pathian na si lo caah Pathian in mi kip hi mirum dingah ai tim lo. Mi kip hi aw ṭhat dingin thluachuah pek ai tim lo. Mi kip hi thawngṭha chim thiam dingah ai tinhmi si lo. Kanmah le gift cio a si dih. Kan dihlak in laksawng thluachuah kan hmuhmi ai dang dih. Midang na hngar ahhin midang na hnahchuah timi a sullam cu an thluachuah dakaw na relpiak cu. Ka nolh ṭhan lai. Mi kan hngar, mi kan hnahchuah timi cu anmah nih an comi thluachuah kha kan hngar cu. I mean kan relpiak cu, sorry. An thluachuah kan relpiak i ai zohhmanh, Bawipa nih a hmang ning le a inn a ṭhat ning le ai a motor a ṭhat ning le a rian le tiah khan na pawng ṭhumi kha von ṭhangh ṭhan, midang thluachuah rel lengmang ti la ngol van ti. Mah le thluachuah cio, hallelujah. Thluachuah na nei maw, nei lo? Bawipa nih an pe maw? Ka von in rel piak man lai na thluachuah pawl. Pathian nih zungzal nunnak a lakin an pek. Si lo maw? Minung ah an cangter. Zoh hmanh u. Hi vialte vawlei um a nuam tukmi Bawipa nih sermi ah khan na von tlaih khawhnak ding ca thingthei a phunphun a thlum ning ai dang cio dih. Balhla thlum le apple thlum le orange thlum dan kha ai dang dih. Khuaruahhar thingthei phunphun Bawipa nih a fimnak in a ser i khuaruahhar pangpar ringmui phun kip kha a ser i color phun vawlei hi um a nuam tuk in seilo sha jing khong chi nu zia kau ne ka bai Bawipa nih sermi si maw? Cu tluk in a nuammi vawlei ah hi vialte a sermi tehtu si ve ding in minung ah an cangter. Na nu na pa ruangah na rak chuakmi si lo. Tlawmpal cu ai tel ve ko nain Pathian nih na nu na pa thluachuah a pek caah ka ti duhnak. Pathian nih rak in ser hlah sehlaw minung hmanh na cang lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl loin minung ah kan chuak lai lo. Bawipa nih minung ah cang ve ding in an in thim i an ser. Cun minung hmanh ah khan kei a ka lawmhter khunmi cu khi lamkaltu Paul te chan lio ah rak cang seh law atu bantuk phone pawl in a hmuh lai lo. Si lo maw? Vanlawng hna, motor hna, zei engine sen hmanh um lo chan ah rak chuah seh law hi bantuk kan si lai lo. Atu cu electric mei he motor he mah ca kei hi ka von fian nu cu ti zeizong vialte ka tong thammi vialte ka enjoy pi dih cang. Pathian thluachuah lawng te a si. Cun atu nan ni le bang cu Pathian zaangfahnak in ram ṭha hawidang midang ram ti ko seh kan ram si lo nain zalon te umnak nawl Bawipa nih an pek ko hi. Nangmah nakin a sifakmi an tam tuk rih. Mission rian ka va ṭuannak i Kawlram naka ah ka van kalnak ah khin tlawmpal hmanthlak tete pawl ka van langhter hman tuah lai maw, cunglei ah khan a lang ko rua. Cuka hin naka Amyotha Democracy အဖွဲ့ချုပ် naka ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ရေး ana ting hlan kong kha si. Covid hlan te ka va tlawng i kum thum chung missionary bantuk ka va um. Cuka ka van ṭuannak te an sifahnak te pawl ka van langhter duh bia kha si. Zoh hmanh law, I mean, kan lamkal pawl zong hi motorcycle cit awk ṭhat lonak tampi um. Hi cu le hmanthlak lawng a si. Tampi zoh nu sile ka Facebook ah va kal te law Enoch Pate timi ah khin video ka post mi ah khin 2017, 18, 19 hrawng ka post mi pawl khi va zoh law ma cu ka tam tak na hmuh te ko lai. An si fah ning le kan khualtlawng a har ning pawl maw ma chung in tlawmpal mi an inn pawl si apartment bantukin chungkhar pakhat in fa panga an nei tikah an panga ning tein khan ai zeidah a cang keimah ma si silole caan tling cang tiah maw thli tein na tuah hramhram maw si Chimo nan ṭha lo Korea pawi nan zer tuk le maybe hi ka tong min si lai. Okay, nga cang. Alright, tong nga lo tinak ti. Oh. Dih cang lai ti ti liu te oh ye. Okay, ra ṭhan. Ah. A mi pa mi lo pa tunai ka tong sul dra maw. Hmm. Ngah che ngah lo che. Hmanthlak pawl si. Mission field ka van kal lio i van i hmu ve seh tiah khan tluk bi biapi mi cu si lem lo. Okay, a nga dawh si ti lo hi. Caan tu kha a rau. Alright, next click van hmet ta tuan i. Nidang ah si ko seh law. Cuka kan van kal ai an si a fak tuknak pawl kha ka van langhter duh bia si. Angki hna an thlen bal lo, an ṭhutdan te te pawl hi bantuk si lo, thingpum te kha tlawmpal an ai i a ṭuang ah khi tikah an phah i an ṭhu sawhsawh mi pawl. Ei le din an chiat ve ning le puan ṭha an nei lo ning le ti zong an i kholh bal lo, kei zong ti um lo tikah ni sarih chung kai kholh ve bak lo. An harsa tuk hi. Kedan ngeih lo tete angki thlen ding an nei lo caah a thar an hmuh hlan lo chung kha zun khat te kha an i hrawh peng i a rang kha lai sin khi vawlei kha lai ai chuak dimi pawl a zaangfak taktak an si. An ei le din a chiat ning le an umnak a chiat ning le atu chan ah hin cu bantuk minung hi an um rih hi ta tiah ka van hmuh i zungpun kal ka duh le khua pa ka phan cu zing zan ah kan phan thaizing ah khoika dah zungpun si tiah khan a le tua chin le ka van ti i pawng kal ka duh ka ti i aw ei law va kal ko a ti le cuticun fung hriau saupi a ka pek cu chan hrawng ka hal le pawng kal ka duh fung hriau ka herh lo ka ti salo sia na siaremnak paoh ah khan va kal ko a nga a ti ah ka ti ka khuaruahhar zungpui an nei lo cu khua cu na siaremnak ah va kal te aw ka van fiang cang okay ka ti le cuti si ahcun mi fung hriaupi cu ka herh lai lo ka siarem ka va kal na herh te lai a ti ha zeitin na herh hrimhrim a ti a re ka ti ka lau pah ka van kal cu ka van kal bak ah hin ka ningzak pa tikah hlan na kal tuah lai ka van kal bak ah hnu lei ah khan vok le ar pawl kha ngok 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 ramlak le kal popo ah khan saram pawl thei ngai cu vawlei cung i pawng kal i siarem lo bik zum ma cu tan si lai ka van thut pa khan ar pawl vok pawl thawl pa hau Hmanthlak um ko kan piah la ka ti nain. Ar pawl ning khin pawng kan kalmi kha an ei. Kanmah nih ma cu ar kan ei. A thlum kho tuk. Ah, cu bantuk bawa he atu von ta cun nang le bang hi chai dang to. An biakinn tete, kan pumnak tete, Muka plastic he zong khu sawsawh ti bantuk an pang pawl cu rua kuemi pawl zo ah hin hmanthlak pawl um di kha pawl khi kan piah lai ti bia atu nan ni pawl cu von zo hmanh u Nanmah nih nan sak lomi inn ṭha pi, nanmah nih nan ser lomi lam ṭha, nanmah nih nan cin lomi thlai thar hna kan thlai thar ka ti ah veggie hna siseh maw nan zuah lomi skill hna ei le din thawthaw ei le din ṭha ṭha nan ei nan khim i zoh hmanh u thluachuah bak si cu. Atu hi khem zong ah hin von zoh hmanh u rawl zong chum hau lo tein Bawipa nih thluachuah an pek caah chawva nan ngei hiti nan tuah khawhmi hi i nuam tuk bak ding hi a si. Na enjoy bak ding a si. A ngaingai ahcun te zai ding pakhat hmanh kan ngei lo. Kha ka van chim hmanh lai. Nunnak kan duh hau cio paoh thi cu kan duh lo. Zawt kan duh lo, dam kan duh. Sile Bawipa nih nunnak an pe maw? Minung ah na cang right? Minung na si nunnak na nei i damnak an pe maw? Umnak na nei maw? Nifate in ei le din pawcawmnak caah rawl ei awk na nei maw? Hruk awk hnipuan na nei maw? Tangka hmuhnak caah nanmah le tawk tein rianṭuan khawhnak thluachuah na co maw? Bill pek khawhnak, phone hna hman khawhnak ti bantuk thil cawk khawhnak tangka na nei maw? Kha si ahcun na herhmi vialte na nei maw? Na nei. Nei lo ma si lo, a liam in a liam in na nei. Tangka kong chia rih seh, atu angki hmanh ah hin hnipuan hmanh ah hin zun hra sung 20 cung ngeimi lawngte nan si dih ko cu. Hruk cawk lo ngeimi lawngte nan si. Na pawng ṭhumi kha von chimh ta, tu chun in thok in zai ti hlah. Zeihmanh zai ding um lo. Cucaah na tuah khawhmi zeidah si ti ahcun lawmhnak biachim hi a si. Hallelujah. Cucu kan tuah khawhmi kha si, kan enjoy dingmi si. Mah caah ruah sur zongah kan tuah khawhmi si lo. Bawipa nih sermi si. Oh, Bawipa na sermi ruah te ka hmuh caah kai lawm ka ti. Oh, Bawipa minung hi vialte na rat caah kai lawm ka ti. Rawl zong hi a thaw le thaw lo ti a um lo. Ei khawhnak ngandamnak hmuh caah kai lawm ti awk a si. Cucaah ihnak in na van tho bak ah na tuah dingmi hi phone zoh si lo. Bawipa thawhṭhannak nunnak na ka pek caah kai lawm ti awk a si. Zei ruangah nangmah bantuk a dam lomi ihkhun chung inmi an tampi. Nanmah ram hmanh ah Korea ram hmanh ah an tampi. A cu lawng si loin thawh ti loin a lan thaimi a thimi zing fatin tein a um ko. Cu lakah nang le kei kan tel lo caah Bawipa kai lawm ti ding a si. Cuticun hmaiphiat ti khawl pawng kal ding kan kal zongah Bawipa kai lawm ti ding a si. Atu khem zongah khin zoh u law thawngṭha ngai zongah aw Bawipa kai lawm tiah ti bak ning a si. Nangmah nih na control khawh lomi zeizong vialte cungah cutin deuh khatin deuh tiin si loin enjoy law lawmnak bia tu chim ko. Hallelujah! Cutin na chim ahcun zeizong vialte cungah nifatin te ah hin ai lawm zungzalmi na si te lai. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Lawmnak bia a chim deuhdeuhmi cu chim awk an hmuh chinchin i an lung a dam chinchin. Mah caah tuchun in thawk in na zainak vialte kha thangṭhatnak le lawmnak biachim ah thlen cang law Bawipa nih an pekmi na sining te tu ah na thluachuah tu kha rel cang. Midang thluachuah na rel ahcun na hngar lehlam lai i na awlok chong lai i na si a vang lai i an hmuh ni na hmuh ve lo ahcun na hnah chuah lai i a donghnak ah nangmah lehlam nai nuam ti lai lo. Cucaah kanmah le thluachuah ceu a comi kan si caah kan dihlak in Pathian mithmuh ah vawlei cung i population 30-40% nakin a rum deuhmi nan si. Atu i na dirhmun maw a rum tukmi thluachuah a co tukmi na si caah Bawipa sin tu ah lawmnak bia thangṭhatnak le cutin lawmhnak timi cu kanmah duhthim a si. You can be happy as you choose to be. Zeitluk tiang dah lawmh nai duh cucu nangmah lungthin ah khin a si. Cucaah hi cawnnak zan ah kan peh ṭhan lai, kan peh ṭhan lai, kan dihlak in dir hna usih law. Sile kan hal tuah lai, Bawipa ṭha maw? Kan thlarau ca ṭha maw? Kan taksa, kan nunnak, kan innchungkhar, kan Khrihfabu ca ṭha maw? Atutan kan khem ca zongah ṭha maw? Bawipa cungah nai lawm maw? Na enjoy maw? A building zong enjoy ning si, sound system zong enjoy ning si, right? A rawl zong enjoy ning si, a sermon zong enjoy ning si, ihpha zong enjoy ning si. Zeizong vialte hi Bawipa nih kan pekmi kha nuamhpi hna u si. Hallelujah! Cucaah thlacamnak kan nei lai, a dang si lo. Lawmhnak biachimnak thlacamnak lawng si te lai. Pa Pathian sinah lawmnak bia na chim lai, Fapa ngeihchunte pekmi cungah. Jesuh sinah lawmnak bia na chim lai, nunnak pe a kan khamhmi cungah. Thiang Thlarau sinah lawmnak bia kan chim lai, biatak a kan pemtirmi cungah. Cun nupi an pek caah, pasal an pek caah, fa an pek caah, rian an pek caah, inn an pek caah, sian kai tir khawh caah, Khrihfabu tel khawh caah, na thluachuah vialte rel hmanh. Na lu cung i sam i sin thok in na mit na nar aw thei khawhnak biachim khawhnak rimhnim khawhnak kul le ke tlamtlinnak na chungril zeizong vialte ca tu hlan i na chimh bal lomi thluachuahnak vialte rel law tuchun ah a thar in lawmhnak biachimnak thlacamnak kan nei ṭi hna lai. Hallelujah! Mah hlan vialte ah hitihin kan au ṭi tuah hna lai. Bawipa sungpa kan pek lai. Bawipa na ṭha ka nunnak caah tiah nan rak au bal ko lai ka zumh i voithum sumpa kan pek lai. Cu hnu ah a dang pahnihnak le pathumnak le palinak kan aupi ṭhan te ko lai maw? Sile Bawipa na ṭha keimah caah tiah voithum sumpa nak pek ṭi hna usih. Bawipa na ṭha keimah caah, Bawipa na ṭha keimah caah, Bawipa na ṭha keimah caah. Na innchungkhar cung i Bawipa ṭhatnak ruat bu tein Bawipa na ṭha ka family caah tiah voithum sumparnak pe ṭi ṭhan usih. Bawipa na ṭha ka family caah, Bawipa na ṭha ka family caah, Bawipa na ṭha ka family caah. A pathumnak ah na Khrihfabu cung i Bawipa ṭhatnak ruat buin Bawipa na ṭha a Khrihfabu caah tiah voithum sumparnak kan pek ṭhan lai. Bawipa na ṭha a Khrihfabu caah, Bawipa na ṭha a Khrihfabu caah, Bawipa na ṭha a Khrihfabu caah. A palinak ah hi ram ah nan um chung Bawipa nih hi ram thluachuah a pek caah Bawipa na ṭha hi ram caah tiah voithum sumparnak kan pek ṭhan lai. Bawipa na ṭha hi ram caah, Bawipa na ṭha hi ram caah, Bawipa na ṭha hi ram caah. Panganak cu Kawlrampi atu lio ahcun hi bantukin a si ko nain Bawipa nih ni khat ah luannak a pek lai i a pennak Kawlram ah kaufter lai i zumlotu vialte Khrihfa cang dingin Bawipa nih khuaruahhar a tuah lai dingmi i ngaih tuknak ah thangṭhat cia hna usih law Bawipa na ṭha Kawlram caah tiah voithum sunparnak pek hna usih. Bawipa na ṭha Kawlram caah, Bawipa na ṭha Kawlram caah, Bawipa na ṭha Kawlram caah. A paruknak ah atutan khem ah Bawipa nih thluachuah a kan pek caah Bawipa na ṭha Bawipa na ṭha hi khem caah tiah voithum sunparnak kan pek ṭhan lai. Bawipa na ṭha hi khem caah, Bawipa na ṭha hi khem caah, Bawipa na ṭha hi khem caah. A donghnak bik na hmailei ah Bawipa nih thluachuahnak an chiahpiak. Hallelujah! Na hmailei na hmuh lai dingmi thluachuah vialte i ngaih tuknak ah hin zumhnak in Bawipa na ṭha ka hmailei caah tiah voithum kan sumpa kan pek lai. Hallelujah! Voithum kan au lai i lawmnak thlacam thluachuah ril thlacam kan ngei ṭi hna lai. Bawipa na ṭha ka hmailei caah, Bawipa na ṭha ka hmailei caah, Bawipa na ṭha ka hmailei caah. Hallelujah. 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 Cungnung bik Bawipa na cungah kai lawm. Fapa neihchunte pek siangin na kan dawnmi na dawtnak cungah kai lawm. Van le vawlei minung umnak caan na kan serpiak i thingthei phunphun na kan serpiakmi cungah kai lawm. Saram phunkim na kan serpiakmi cungah kai lawm. Khalara phunkim na kan serpiakmi cungah kai lawm. Khuaruahhar in Bawipa hi vawlei cungah hin um a nuammi nikhua a kik caan, ṭhal caan, khuasik caan, Bawipa tiah na kan serpiakmi cungah kai lawm. Ka Bawipa, kan sual ko, kan ṭha lo hmanh sihmanhsehlaw fapa neihchunte pek siang na kan dawtmi cungah kai lawm. Maw Jesuh, na cungah kai lawm. Nunnak pek in vailam cungah kan aiawh in chiatsernak in dingin le kan ca kan aiawh in thihnak tuar in na kan khamhmi cungah kai lawm. Maw Jesuh, nangmah thawngin sualnak vialte ngaihthiamnak ka hmu. Nangmah thawngin rocotu, nangmah thawngin thluachuahnak vialte ka co caah kai lawm. Maw ka Bawi Jesuh, na cungah kai lawm. Thiang Thlarau na cungah kai lawm. Sertu Pathian, khamtu Bawi, hngalh khawhnak thluachuahnak na kan pek caah Thiang Thlarau na cungah kai lawm. Maw Thiang Thlarau biatak fian i khawh nakhnga lam na kan hruaimi cungah Thiang Thlarau na cungah kai lawm. Maw Thiang Thlarau na cungah kai lawm i nupi dawh te na ka pek i fanu fapa pathum thluachuah na ka pek caah kai lawm. American Indianapolis a um khawhnak na ka pekmi cungah kai lawm. Inn na ka pek motor na ka pekmi cung kai lawm. Ka fale nihin tiang damnak an mu. Bawipa thluachuah na pek sian kai khawh caah kai lawm. Atu tiangah lam na ka hruaimi cungah kai lawm. Cun ka miphun hawi Laimi hna ram tampi ah um khawhnak thluachuah na kan pek cungah mi cungah kai lawm. Korea ram ah um ve mi hi CMC Khrihfabu thluachuah na pekmi cungah kai lawm. Atutan zongah hi bantukin hi ram mi hna nih hin an sakmi inn ṭha building ṭha ṭha electric mei ceu sound system ṭha ṭha na man khawhnak thluachuah na kan pek ei le din ti le rawl thaw thaw na kan pekmi cungah kai lawm. Bawipa atu caan tiangin na kong thawngṭha biatak chim i cawnṭi khawhnak thluachuah na kan pekmi cungah kai lawm. Hi lawng hmanh si loin hi vial minung camper na thawngṭha ngaih khawh ding lam na kan hruai i an nunnak an thinlung Bawipa na thlen piak cuahmah mi Bawipa thluachuah na kan pekmi cungah kai lawm. A tangmi kan zanlei kan zan mah thaizing hmailei caan zongah khuaruahhar lam na kan hruai chinchin lai dingmi cung zongah kai lawm. Sunpar liangngan upat thangṭhatnak vialte nangmah kan in pe dih. Lawmnak bia chim cawk loin khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hna seh. Tampi ka lawm. Zaangdermi ca thazaang petu Bawi, lungdongmi ca ruahchannak na si. Aw, retheimi hna ca dinnak Bawipa, nangmah bantuk an um lo. Lungkuaimi hna mitthli hnawhpiaktu, ngakṭah hna ca amah can na si. Aw, santlai lo hna cawisangtu Bawipa, nangmah bantuk an um lo. Bawipa na ṭha, na ṭha hringhran, bia le hla nih an tlinh lo. Na kong chim a nuam, nang thangṭhat a nuam, lianngannak dawtnak ruah ah. Bawipa na ṭha, na. Hello.